Panguhum, panguhum mangarade hamu. Mauliate amang. Asa anggiat manolopi amanta raja inanta soripada na humaliang na humaloho on di pangidoan nami. Asa tu horasna hami tu tingki ari na naeng ro saluhutna, alualuhon damang ma tu amanta raja inanta soripada na liat na lolo on. Mauliate amang. Ulaon sadari on sada do sangkap nami sude pomparan ni ompung nami on na hupasangap hami ompu nami Sahuturon na gabe i. Asa anggiat tu ari na naeng ro martambatamba di hami hagabeon tubu ni anak tubu ni boru, i do sangkap nami. Ai didok na tuatua amang, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, mula ni lundu, mula ni na marhosa. Asa anggiat tu ari na naeng ro pomparan ni Sahuturon on marlundu hagabeon tubu ni anak tubu ni boru. Ima tutu. Humosa parngoluon di angka anak na pistar boru na pistar na gabe. Humosa dohot hamoraon di sude pomparan ni ompu nami Sahuturon on. I do na hupangidohon hami jala asa anggiat sude hami on siganjang umur jala sitorop pinompar. Ima tutu. Nuaeng pe amang. Asa tung tiur hatahon damang. On ma jo pangaringkarina tu amang pande. Mauliate. Nuaeng pe amang, mulamulahon damang ma padomu ma tu gondang somba i. Amang partokol, tolu gondang do tahe. Tolu gondang do raja bolon. Alai las dison ma hamu masipasaoran dame, masisiukan ma hamu sama hamu dohot angka borunta, ro annon muse ate. Jadi songon i ma ninna roha ate. Gabe jala horas, ndang i dope nian tortor ni ompung nami on. Alai ala on ma tingkina hami mangido tortor ni ompu nami Sahuturon on, raja parmalim on, baen damang ma gondang parmalim i, dison ma hami manortor. Hot ma hita di ulanta molo nunga tolu hali. Langsung ma, ro ma anggina tumopot abangna. Na ro ma hamu boru nami. Mangarade ma hamu tulang nami Sianturi. Hupangido hami tu tulang nami Sianturi, ala hamuna ma angka tulang, laos dison ma buat hamu siboanonmuna. Tandok, di hamu tulang nami, laos dison ma annon masuk, laos dison ma buat hamu tulang. Jadi mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga tung denggan hami manortor anak dohot boru ni ompunami so huturon on. Alani dohonon ma songon nidok ni umpasa. Sitorop ma dangkana rugut dohot bulungna, ramos dohot parbuena. Horas ma anak ni so huturon, hulahula ni borunami on, horas borunami, rap ma dohot sude ibeberenami. Ima tutu. Mauliate. Patoluhon nama ate amang. Baen damang ma hasahatan, padomu ma tu sitiotio i. Mangarade ma tulang nami Sianturi dohot rombongan. Horas, horas, horas. Boha? Songon on nama parjongjongta be? Manang na son do hita, boha do? Ah, sama. Marbaris ma buti, tong ma siangkangan si nomor dua, si nomor tolu. Marbaris hita. Asa tajou hulahulanta. Ah, ro ma hulahulanta, nga i gora protokol nangkin. Na, protokol. Laos songon i ma di hamu tulang nami Sianturi. Asa marbaris hita. Alana hamu nama tulang, ro ma hamu tulang nami Sianturi. Laos songon i ma di hamu pargonsi nami. Baen damang panomunomuonna i. Tatomutomu hulahulanta. Tatomutomu hulahulanta. Tatomutomu hulahulanta. Ro ma manang na piga halak manomunomu hulahulanta, ndang pala sahali sude. Tatomutomu hulahulanta. Maju ma manomunomu, ro hamu. Boi do ndang pala sahali sude. Asa mamangke waktu hita. Ndang pala sahali sude. Boru nami mangarade manjalo tandok di pudi na suhuton on. Boru. Ya, mundur ma hita pelan-pelan. Mundur ma hita pelan-pelan, mundur. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami Sianturi. Nunga marnatampak hita nuaeng di pogu ni alaman pangantaran ni anak parembasan ni boru on. Santabi ma di sahala dohot tu hamuna tulang nami. Tortorta annon holan tolu do raja nami ate. Ndang na menggurui ala ni angka situasi, asa di tiur ni ari hita annon manimpuli ulaonta. Jadi holan tolu do tortor di hita. Jadi on pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulang. Mangarade ma parhobas di jambar ni tulang Sianturi. Di hita angka na marhahamaranggi. Ala nunga dijou ianakkonta hita, i ma tu antaran na bidang di jolo ni jabu na marampang na marjual on, asa dos rohanta mandok hata na uli hata na denggan tu pamoruonta di bagasan tingki on. Dos ma rohanta. Mauliate ma di hamuna saluhutna bere, pinompar ni bere nami, i ma Ompu Sohuturon di bagasan tingki on. Di naung jinohomuna hami hulahulamuna, tulangmuna apala tongon di bagasan ari na uli ari na denggan on. I ma di pesta peresmian ni tugu ni bere nami, i ma Ompu Sohuturon di bagasan tingki on. Songon na hudok nangkaningan, sai anggiat ma marhite hata ni Debata na gabe mian jala na mangula di bagasan ngolumuna saluhutna, pomparan ni bere nami Ompu Sohuturon, asa di bagasan las ni roha, di bagasan holong na masihaholongan, ala hubereng hami do torop maribur hamuna saluhutna pomparan ni bere nami, molo sugari dikira mungkin hampir 5.000 KK nga lobi pomparan ni bere nami. 5.000 KK, nunga sude be diingani molo desa na ualu. Ala sar do inna barita, pur do alualu. Sude do hamuna angka pomparanna, angka anak ni raja, ala raja do nang bere nami Ompu Sohuturon. Di dia pe hamu maringanan, tongtong do angka anak ni raja. Laho pe hamu tu tano angka parserahan, tongtong do diparsangapi angka dongan na nidapot di luat sileban. Jadi di bagasan ni ingkon tama mandok mauliate ma hamu tu adopan ni Debata, asa lam tamba di nasa ragam ni pasupasu na laos pasahaton Debata dope tu hamuna saluhutna pomparan ni bere nami Ompu Sohuturon, anak, bere, ibebere, di ganup angka pangarantoanna dohot di bona pasogiton, tu hipasna, tu sehatna, di na mangula angka ulaonna, molo tung pe di bona pasogit, dilehon Debata ma tong di gabe na niula, sinur ma angka pahanpahanmuna, nang songon i ma molo tung di angka na mangalului parkarejoan, dilehon Debata ma tong holong di tongatonga ni negaranta, laho manjangkon pomparanmuna, gabe boi songon sada ulaula na metmet di tongatonga ni negaranta on, tu angka ari na mangihut on, gabe adong songon sada anak bulangbulangan di hamu, na gabe partahi di jolo, ulubalang di pudi, laho mangarahon sude pomparan ni Ompu Sohuturon tu angka ari na mangihut on, asa dapot kemajuan di tongatonga ni pomparan ni bere nami. Hami pe antong angka tulangmu, marlas ni roha do hami molo gabe maju hamu saluhutna pomparan ni bere nami. Tarida ma goar nami, bere ni Siadui do i, bere ni Sianturi do i, i ma dohononna tu hami. Jadi songon i ma di bagasan tingki on, di naung dijinomu hami tu tonga ni alamanmuna tu jolo ni jabu na marampang na marjual on. Jadi hami sungkunon nami do hamu angka amangboru. Boha, nga boi hami mangido tortor nami angka amangboru. Santabi ma di sahala dohot tu hamuna raja nami. Asa pintor singkop hian hujou ma jo angka beremon na manjalo tohonanna ate. Songon i ma pangidoan. Jadi hita tu anak ni ompunta Sohuturon na tolu i, na parjolo manjalo ulos ma Ama ni Pirton Siahaan boru Silitonga. Aman Sonia Siahaan boru Saragi. Baru Ompu Tok Mahita Siahaan boru Sianturi, Ompu Lopuk Siahaan, ompu ni si Parulian boru Sinaga. Ro hamu tu jolo, na hugoari nangkin. Mangihut tusi di hambirangna ma boru nami. I ma boru nami pomparan ni Raja i Hutan, na niuluhon ni Alae Siliber Silitonga boru Siahaan. Buat hamu ingananmu ison lae. Baru muse si nomor 2, Ompu Jahara Nababan. Adong do nasida ison? Ompu Jahara Nababan. Nomor 3, Ompu Gandong Nababan. Adong do nasida? Ro hamu tuson. Ompu Gandong Nababan. Jou hamu paribanmu Ompu Jahara Nababan. Baru muse nomor 4, Ompu Sinaingan Silitonga. Angka berengku ma ra on, deba. Tulangku deba, ison hamu bere. Jadi, Ompu Tuan Dihasa Sianipar, ro hamu sian i, Ompu Tuan Dihasa. Angka na marpariban on. Mangihut tusi Ompu Sabungan Silitonga. Ompu Sabungan Silitonga, dison hamu amangboru. Baru Ompu Siambar Tampubolon. Dison hamu Tampu. Ompu Siambar Tampubolon. Nunga be. Jadi na parjolo nangkin Ama ni Pirton, nga dia nasida. Baru Ama Sonia, Ompu Tok Mahita. Baru muse Ama, oh. Ompu Siparulian, Lae Siliper, Ompu Jahara, nangkin ro do Ompu Jahara. Ndang ro, Ompu Gandong. Baru Ompu Sinaingan. Tuan di Hasa Sianipar. Tuan di Hasa Sianipar. Ai dia nangkiningan Tuan di Hasa i. Dison hamu. Baru Ompu Sabungan Silitonga, dia nasida, Ompu Sabungan. Idiot hamu tahe, tulang. Yonar Runggu, Ompu Sabungan. Ompu Siambar Tampubolon, nunga. Sada. Di hamu angka amangboru nami, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sada pe hamu mewakili, naung dison ma hamu saluhutna. Dison hamu Sianipar. Sianipar do kan? Ompu di Hasa. Nah. Da. Ndang na baen dope. Ompu Raja i Huta, Ompu Jawara ndang ro, Ompu Gandong Nababan. Nah, hamu? Gandong Nababan. Ah, nunga. Ompu Sinaingan nunga. Tuan di Hasa nunga. Baru Ompu Sabungan. Baru Ompu Siambar. Sada. Sapasang do hamu kan? Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Ni tulang, parrohahon hamu tulang. Asa patandahon tu hamu. Sada. Bereng hamu. Unang repot annon. Sada. Dua. Tolu. Opat, lima, onom. Sada nai marlompit. I ma tu Ompu Jahara Nababan. Ompu Jahara Nababan. Jadi dos ma rohanta. Ninna rohangku, tumangkas do ra molo langsung hita mardalan dohot tulangta ate. Ala asa iboto tulangta on dia pasangan, pasangan, pasangan ate. Laos mardomu tusi ma sijalo ulos sian pomparan ni Pangaut Sibuat Goar. Ro hamu. Idia. Manjalo ulos sian pomparan ni Parumbal. Parumbal. Baru ni Angkatan Laut dohot Pangkomat. Nga idia. Masuk hamu. Isan do, ison nama hita. Ala so siap di sana, ison ma toe ma. Pangaut Sibuat Goar. Parumbal. Parumbal. Parumbal Bosi. Dos rohanta, Parumbal Bosi. Pangkomat, nga isi. Hatop-hatop bon. Ni Angkatan Laut. Ni Angkatan Laut, nunga. Saonari sian tulangta. Nda, nunga nion be ulos tulangta. I kan tulangta do. Ai dos nama i, ai ho do au, sos nama sai nangkok tu ginjang. Oh, santabi jo, tapatur. Sebenarna nian baya, ndang na mamila-mila au, nga dia nangkin hasuhuton i. Sabotulna molo Pangkomat sian bona tulang do manjalo ulos. Alai nga dos be i, nunga sian bona ni tulang ma i da, sian bona tulang, ate. Masuk ma hamu, masuk, masuk. Ah, nunga. Sian Parumbal i nga dia, masuk ho Ompu Palti. Togihon angka pahompumi. Pinasahat on tu pomparan ni ompunta, Ompu. Au nama tusi? Dohot rohanta, di au in hape manjalo, toe ma, molo ndang isi hamu. Jadi songon i ma, rajanami. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Nga nangkiningan bereng hamu hukira da. Olo, terkira amangboru ma 15 halak. Bereng hamu ma da. Olo. Sada. Olo. Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Ualu. Sia. 10. 11. 12. 13. 14 au. Pas do. Sada nai, amangboru. Marlompit sian nai tu Ompu Jawara Nababan. 15. Oh, i do. Nga. Oke. Mauliate, amangboru, amangborungku na lagu. Gabe, tulang. Songon on ma nian didok rohanami, hami angka tulangmu. Unang adong annon na paseluk, aha, ro ma tu jolo, na manjalo ulos hupasahat hami. Songon i ma nian didok rohangku, amangboru. Unang sahali mangulos. Olo, ro pe hami, tulang. Olo, ro pe au. Di dia Ompu Margaret, ro sian i. Jadi, au pe dison di jolo. Baen hamu ma jo nangkin hata na uli nga sahat tulang kan. Marmulamula ma hamu tulang. Ndang na menggurui hami, ate. Asa ro hami mandapothon hamu. Martangitangian ma hita angka amangboru. Gabe jala horas, horas jala gabe, di ulaon las ni roha, i ma na mangaresmihon tugu ni amangborunami, Ompu Sohuturon na mora i. Di hamuna angka amangborunami, namborunami saluhutna. Tapuji Tuhanta mardongan mauliate, ala di bagasan dame dohot las ni roha do hita di bagasan tingki on, i ma na mamestahon tugu ni amangborunami Ompu Sohuturon i. Angka amangboru, namboru, andorang so hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, asa manortor hami, parjolo mangido hami tu hamu angka rajanami situan na torop. Asa nuaeng pe amang na malonami, marmula do gabe, marmula do horas di pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon on. Didok na tuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, baen damang jolo gondang mulamula, padomu tu gondang somba. Huhui amang, huhui. Mauliate ma. Nuaeng pe di hamu angka amangborunami dohot namborunami saluhutna. Dison adong do hupatupa hami. I ma songon adat ni ompunta sijolojolo tubu mangihuthon habatahonta i. Molo marulaon boru ulosan do dohot ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat tung ganjang umurmuna, torop pomparanmuna tu angka tingki na naeng ro. Molo tung songon i pe annon ulos na boi tarpasahat hami tu hamu, sai mangulosi badan ma i di hamuna anggo na mangulosi tondi Amanta na martua Debata ma. Amang na malonami, asa hupasahat hami jolo ulos tu angka amangborunami on. Amang Baganda Baginda Situmbur di Bulusi dangka ni Bajaure, amang pargol na pargonsi na malo marsarune, amang Batara Guru Humundul, partarias na malo na ginongkong botari na nialapan manogot, parindahan na suk parlompan na tabo. Baen jolo gondang i na marhulahula marboru, asa anggiat dapot songon nidok ni na tuatua, asa sitorop boinna di bonana, sitorop nang rantingna, rumpun dohot bulungna. Asa anggiat torop angka amangborunami on na marhahamaranggi, torop boruna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Baen gondang hasahatan ni ulos on. Jadi mauliate ma tulang di naung pinasahatmuna ulos dagingnami. Manjangkon ma tondinami tongtong ale Tuhan, dipargogoi Tuhan hamu marhite tangiangmuna. Gabe pir tondinami tu angka ari na mangihut on. Dipasahat hamu tu hami nuaeng ulos na ganjang, ganjang ma tutu di hami anakkonmuna barita gabe. Ima tutu. Ganjang ma tong nang barita horas. Dipasahat hamu tong marhite na uli sirat. Tulina ma tutu tu angka ari na mangihut on pangkilalaannami nang pandarannami rajanami. Laos dipasahat hamu do ulos siganjang rambu, sorok rambu, torop ma tutu pinomparnami tu hami saluhut. Ima tutu. Asa on pe rajanami, didok na tua-tua ndang sundat pudung, nata pe so jadi palia. Ndang sundat uhum, nata pe sijamaon ni tangan ndang sadia. Ninna rohanami tung tangan marsomba pe rajanami, roha i mandapothon hamu, asa ro ma jo hami manomba-nomba hamu hula-hulanami. Boti ma jo rajanami parjolo. Gabe jala horas amangboru. Asa on pe amang na malonami, Batara Guru Pandapotan. Naeng manortor hami mandapothon hula-hulanami, baen hamu jo gondang tu somba raja, asa husomba hami jo rajanami tulangnami Sianturi, baen damang na ulina i. Mardalan hita sian. Ro ma, ro ma hamu pomparan ni ompungnami, pangaut sibuat goar dohot parumbal. Boan hamu angka na tabo i tu hula-hulanta. Boan hamu angka na tabo i. panggabean nami. Gabe ma angkup ni na horas. Santabi godang ma jo di hamu hahanami hasuhuton ate. Kebetulan nangkin angka anggim ndang ro dope sian huta. Jadi naeng sada jo hami mandok hata tu tulang nami dohot angginta sian Pangkomat pasahathon songon paisuk na tonggi ni hulahulanta ate. Mangido sangap hami ate, raja nami ate. Jadi on pe naeng pasahat hamu ma soaranta. Jadi songon i ma, nga dia nangkin. Tulang, raja nami. O, amangboru. Molo dison pe hami tangan marsomba, malambok pusu ma hamu. Nangkin hian do hami aturanna nian, alai ala so angka ro dope angka borum sian huta mamboan puro nami. Molo dison pe pasituak na tonggi pasahaton nami tu hamu, ba lam tonggina ma parninta tu ari na mangihut. Buat hamu di tangiangmuna tong, asa tu gabena na huula hami, tu sinurna na hupahan hami, tu horasna tong saluhutna ianakkonmon tu angka ari na mangihut on, ala ni pasupasu na pinintamuna tu adopan ni Amanta na martua Debata, sisahaphonna tu hami luhutna gellengmuna. Molo pe amang tulang, hatop adong pinaimana, niaduna tung lambat pe on adong ma pinaimana. On ma pasituak na tonggimuna saluhutna tulang nami, boti ma. Mauliate amangboru. Pasahat hamu ma, pasahat hamu. Siuk tulangta i, siuk. I do ba. Ndang itanda tulang ra on ake. On saparumbal bosi ma on utusan, asa holan aha do itanda hamu na somal kan? O, saparumbal bosi on sian Pangkomat. Angka berem ma sude on. Panambol do pamultak, olo. Jadi on pe pasahat hami ma tulang. Mauliate ma amangboru. Martambatamba angka na uli, martambatamba angka na denggan, dibaen hamu tu hami tulangmuna. Suang songon i ma nang di hamu angka amangboru nami dohot namboru nami angka na marhahamaranggi. Di hamu angka amangboru nami dohot namboru nami. Siap-siap hamu. Dapot do songon nidok ni natuatua. Simatua nami Sianturi. Parbue ni bostan na so marlaok bota. Na ingot do hamu di janji, jala na ingot do hamu di tona. Tarida do i di ulaon di bagasan sadari on. Somba ni uhummu. Adong didok natuatua. Nihutur dangkadangka, maruru siebingebing. Ro hamu angka amangboru nami dohot namboru nami, pomparan ni amangboru nami Ompu Sohuturon i marsomba, mangihut dohot hepeng. Alani i ma angka amangboru dohot namboru, asi ma roha ni Amanta Debata. Sai anggia ma mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok. di angka pasupasu panggabean parhorasan di pinompar ni amangborunami Ompu Sohuturon i. Asa anggiat dapot songon nidok ni natuatua, asa binanga ni Sihombing tinumpak nga tarabunga. Asi ma roha ni Amanta Debata, tamiangnami pinompar ni Ompu Sohuturon i, dapot ma angka na penggeng saur matua. Asa gabe ma na niulamu, sinur na pinahanmu, tu torop ma manang hajolmaon di hamu. Asa dapot songon nidok ni natuatua, asa gok inna aek mual, ganjang aek di bondar. Asi ma roha ni Amanta Debata, dapot ma di hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Asa simpulannami ma hatanami, di taringot di somba ni uhummuna, didok natuatua, tubu tambinsu di tonga ni robean. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, sai margesa marganda ma somba ni uhummuna i, singkat ni di hamuna na mangalean. Asa nuaeng pe amang na malonami, asa hubuli hami tortornami on, asa binuat ma aek tio, binaen tu panguhatan. Baen dang ma gondang sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Horas! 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 Mauliate ma rajanami tulang. Mangulon ma jo hamu di inganan di kursinta na sian. Songon i ma tong nang parhobas. Baen hamu jo tes di tulangta on. Nuaeng huboan hami ma simatuanami Sianturi. Asa ro hamu angka tulang dohot rombongan. Baen amang panomunomuonna i. Mangarade ma simpul on, tortor panamboli dohot pamultak. Laos rap ma hita manomunomu. Manomunomu hulahulanta simatua. Simatua ni ompunta. Talean jo dalan tu hulahulanta. Simatua ni ompunta Sianturi. Simatuanta Sianturi. Talean jo dalan. Ro ma hamu tulangnami Sianturi. Ro ma hamu tulang. Mauliate. Jadi tagan so dimulai hamu rajanami, simatuanami, tulangnami Sianturi, ninna rohangku jolo hugoari ma jo angka berem sijalo ulos ate, unang songon na maol annon ate. Pette ma jo amangboru, asa ujo-ujo angka dongan tubungkon ison. Pette ma jo. Maksudta annon ma sikali hamu asa hugoari jo berem jo na huboan hami. Jadi bapa. Dohot dia kampung i. Kampung. So amang. Dohot bapa. So, so, so. Udah so, so. So, kamu so. So. Jadi ninna rohangku, dos ma rohamu na dua, hamu ma mangalusi hata on. Sarupa do nian hita, alai hupasahat ma tu hamu na dua. Oke, na uli jala na denggan ma na nidok ni abang i. Jadi manang na songon dia pe, toho do memang sangap boha na nidokkon abanganda. Jadi ala kebetulan angka ison dope bapakku, hupasahat ma jo ho ma bapa. Mauliate ma. Las ma roha di angka na marsipasangapan. Alai hubereng hami, hami sian anggi ma ate, dok rohanta, ison dope hahanta, pomparan ni ompunta, Ompu Sindak. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate. Pomparan ni ompunta Mangabitua. Adong ison. Gabe jala horas. Nang songon i ma borunami. Ala songon i ma, ala di hamu do siangkangan, Ompu Raja Semak, dok rohanami, ate, tu hahanta ma Ompu Sumanagam. I ma jo pangidoannami sian on. Ompu Sumanagam, hupasahat hami ma tu hamu. O i do, dos ma rohanta, mauliate ma. Jadi, tarsongon dia ma, amangboru? Mauliate, tulang na basa. Ninna rohangku asa jolo hupatiar hami jo di hami, baru marhuhuasi ma hamu annon ate. Gabe, gabe. Songon i ma di hita sasuhuton. Sijalo ulos sian simatuanta, simatua ni ompunta. Na parjolo sian Ompu Taruncol, i ma Ompu Kevin Siahaan boru Simanjuntak. Hadir do hamu? Hadir. Nomor 2, sian Ompu Sigontam, Ompu Niko Siahaan boru Simanjuntak, dohot Ompu Andi Siahaan boru Panjaitan. Hadir. Na patoluhon, sian Ompu Silopuk, Ompu Bona Siahaan boru Panjaitan. Na mangihut tusi borunami, utusan sian Ompu Raja i Hutan Silitonga. Ro hamu angka amangboru. Utusan sian Ompu Jahara Nababan. Ro hamu amangboru. Utusan sian pomparan ni Ompu Gandong Nababan. Ro hamu amangboru. Utusan sian Ompu Sinaingan Silitonga. Ompu Sinaingan Silitonga. Utusan sian Ompu Tuan di Hasa Sianipar. Utusan sian Ompu Sabungan Silitonga. Baru muse siampudan utusan sian Ompu Siambar Tampubolon. Nga rade hamu angka amangboru? Di Ompu Siambar on, parrohahon hamu. Mangihut tusi, asa mangarade, panambol do pamultak acara tu hita nama on. Tongkin nari. Mangarade hian, unang dao-dao. Acara sian panambol pamultak dohot pomparan ni ompungnami si Raja Taripar na ison. On ma acara di hita angka amang. Tongkin nai. Nga be, nunga nuaeng. Nga pas be kan. Nga pas be nangkiningan. Ompu Kevin, angkang, o, rap hamu sapasang ate, satonga pasang, satonga pasang. Ompu Andi, baru muse Ompu Bona, Ompu Porman, Ompu Jahara, Ompu Gandong, o ndang ro Ompu Jahara ate, Ompu Gandong, hamu na tolu? O, halak on na dua. Ompu Sinaingan, Ompu Tuan di Hasa, Ompu Tuan di Hasa, baru Ompu Sabungan, baru Ompu Siambar. Ia pirang baen anakmon i, inang. Tongka songon i. Ompu Robin boru, Ompu Robin boru, sian Onan Runggu. Ompu Robin boru. Ompu Robin boru sian Onan Runggu. Dihilala rohanami, hahanami di jolo do hamu raja bolon. Sabulan ma hamu rajanami, so tung gabe sala hita annon, unang i pudi dahahang. Manang parpudi annon mangampehon isan, na dahahang annon. I do. Jadi dok rohanami na mangampehon ulos tu jolo ma ate, unang i pudi na mandia ulos da. Asa tor tarida annon sude. Mohon izin ma, sude na mangampehon ulos, i tor dipaherbang ma, i jolo ma sude na mangampehon ulos. Oke. Asikop. 10 tulang, 11. Nga pas. 11, sada, dua, tolu. 11, nga singkop ate. Hupasahat hami ma acara on tu hamu tulang. Jadi mauliate ma. Nunga. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe, protokol i. Gabe tulang. Ndang isi protokol na i. Gabe tulang. O i do. Soara i do. O i do, na rohangku da, ingkon berengon do na roha. Gabe tulang. Jadi andorang so hupasahat hami tanda ni las ni rohanami di ulaonta sadari on, jumolo ma hami marga Sianturi na ro sian Situmtuman. Mau na uli tulang. Mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i na mangalehon hahipason dohot las ni roha, boi hita pajumpang di ulaon sadari on. I ma di pesta tugu. Tugu ni pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon Siahaan na adong di Lobu Siregar on. Alani i ma raja ni amangboru, mansai las rohanami, mauliate ma di Tuhan na basa i. Hipas hamu dapotnami, hipas do hami tongtong hulahulamu na ro sian tano Situmtuman. Laos marhite on ma di haroronami, huboan hami do eme na marlundu. Dalannami ma on martangiang tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Molo pe baenonmu gabe boni, gabe marparbue ma i. Mangkorhon pasupasu, mangkorhon las ni roha di saluhutna hamu pomparan ni pamoruonnami Ompu Sohuturon Siahaan. Las boanonnami ma, pasahatonnami ma son ulos herbang. Dalannami martangiang marpangidoan tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, anggiat marhite di ulos dohot hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na boi pasahatonnami, boi hamu saluhutna pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon, na di bona pasogit dohot na di tano parserahan i, taruli hamu di angka pasupasu, taruli di angka las ni roha. Alani i ma amangboru, andorang so pasahat hami, on ma dohononnami songon dalan ni tangiangnami tu hamuna saluhutna. Amangboru, angka namboru, nang saluhutna ma hamu pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon. Hami marpangidoan sian atas nama hulahula marga Sianturi na sian tano Situmtuman. Molo huhilala hami raja ni amangboru na mangulahon adat na maol do. Pasti adong do hamaolon diadopi hamu laho manontuhon jala laho mangulahon ulaonmuna di bagasan sadari on. Alai dohononnami do saotik hatanami songon podanami tu hamuna. Molo hurang iba, molo so didok halak pe tu iba, molo sip iba, ndang na iba na sala ate. Molo margogo pe soara, paboahon iba na sintong belum tentu dope. Alai naeng dohononnami, manang ise halak parjolo mangulahon na denggan, pasti ingkon ibana parjolo taruli pasupasu. Arga pasti do i amangboru, angka namboru. Amin. Jadi ma pangidoannami di tangiangnami di sude hamu pomparan ni amangborunami, pomparan ni Ompu Sohuturon. Manang di dia hamu mandalani angka ariari ni ngolumuna, Tuhan ma na manjagai daging dohot tondimuna. Di tangiangnami, marpangidoan hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Dao sian hamu mara, dao ma sahit. Dilehon Tuhan ma di hamu hahipason, ganjang ni umur dohot rejeki marlompit ganda. Asa sonang hamu di bagasan las ni roha na sian Tuhanta pardenggan basa i. Jala hubege hami dipaboa anakku nangkin tu ahu, adong sian pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon i naeng mangalului na ringkot di ngolu pardagingon i, i ma na laho anggota dewan di DPRD Tapanuli Utara. Martangiang hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, sai buka ma roha ni jolma manang pemilih na adong di dapilna, mangalehon suara dukungan marhite tangiangnami di bagasan tingki on, asa boi marhamonangan, asa martanda ibana songon jabu di atas dolok, mambahen las rohanta, lumobi ma las rohamuna tu tingki na naeng ro. I ma pangidoannami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Nang songon i ma raja ni amangboru, ulos na laho sipasahatonnami. Amangboru, angka namboru, ndang holitnami, ndang tois nami, alai on do ias ni roha nami. Jalo hamu ma ias ni roha nami on, pasahathon hata na uli, hata pasupasu tu hamuna raja ni amangboru nami. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Marhite ulaon pesta tugu di ari sadari on, di hamu pomparan ni amangboru nami, Ompu Sohuturon Siahaan. Tubuan anak ma hamu riris, tubuan boru torop, donganmuna i tong sahat saur matua. Emma tutu. Dohonon nami hupaduahali ma, asa tubu ma hariara di partukuan ni huta. Di sude pomparanmuna, tubuan angka anak na marsangap ma, dohot boru na martua. Emma tutu. Annon molo patoluhalihon sahat-sahat ni solu, jolo huampehon hami ma ulos nami raja ni amangboru. Songon i ma hata, songon i ma suara nami, mardongan mauliate. Gabe jala horas, mauliate ma di pandohanmu i raja nami. Asa on pe nuaeng paido hamu ma gondangmuna, asa ulosi hamu angka beremuna, tarsongon i ma raja nami. Langsung, oke. Jadi mauliate ma. Las ma roha nami, naeng jalo nami ma tutu tortor nami. Ima tutu. Amang na malo nami. Dison hami hulahula marga Sianturi naeng pasahathon ulos ma hami tu raja ni pamoruon nami. Baen di hami amang gondang mulamula, padomu damang ma dohot gondang somba i. Mauliate ma amang na malo nami, nga las roha nami dibaen ho. Baen damang ma gondang liat, asa huliathon hami ulos nami jala hupasahat hami tu raja ni amangboru nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Ampehon ma, ampehon. Togu, togu tulang, togu borumi. Mauliate ma. Nangkin songon boaboa nami raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Naeng pasahaton nami ma, ala hubege hami adong sian pomparan ni amangboru nami na laho mangalului, i ma ngolu na ringkot di pardagingon di DPRD Tapanuli Utara. Buka ma roha nami, patuduhon las ni roha nami mangido tangiang nami, asa tung dapot na niluluan jumpang na jinalan, ro ma na jou nasida tu jolo asa hupasahat hami tu nasida. Ro hamu, ro hamu amang. I do. Ia. Jadi mauliate ma. On mandok on, jadi ingkon kampung do. I do tong. Jadi hupasahat ma amang kampung. Tangkas ma tangiangkon pangidohon tu Tuhanta pardenggan basa i asa dapot na niluluanna jumpang na jinalan ni berenta. Mauliate. Mauliate di bapa i. Jadi satongkin angka raja ni amangboru. Izin satongkin. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Nangkaningan dibege hami di ulaon i, di ulaon on nangkaningan adong sian pomparan ni amangboru nami dohot namboru nami, pomparan ni Sohuturon. Ompu Sohuturon i laho mangalului anggota dewan di Kabupaten Tapanuli Utara. Asi ma antong roha ni Tuhan di ho amangboru. Jumpang ma antong na niluluan, dapot na jinalahan. Di jolo ma ho amang siaduon, di pudi ma ho sipaimaon, di tongatonga ma ho siharungguan. Ima tutu. Anggiat ma tutu marhitehon ulaonta sadari on, asi ma antong roha ni Tuhan, disahaphon ma i amang di ho hamonangan, gabe dohot ho annon gabe songon perwakilan ni masyarakat ni Tapanuli Utara. Pos roha nami amang, dapothon ma angka sidapothononmu, unduk sesep ho amang manjumpangi angka masyarakat i. Jadi ima amang, nangkaningan ima bungka ni roha nami, sude hami tulangmu dohot nantulangmu nangkaningan laho pasahathon on. Anggiat ma tutu hinorhon ni ulos on, asa dohonon nami ma songon na nidokkon ni ompunta sijolojolo tubu. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pintaon ni ulaonta sadari on di ho amang, tubu ma antong anak riris, boru torop, donganmu ma sahat saur matua. Ima tutu. Adong mangoli dope ho. Oh, berarti pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia ho amang mangalangka, mardalani mangalului jolma manang soara, tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hami ulos on tu ho amang. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Ampeon damang. Iya. Tor laho mardalan-dalan tu huta ni tulangta i. Iya. Adong do kaparibanta i si. Andalu sangkutan ni bonang. Musu ma na rupi talu, berengku ma na rupi monang. Ima tutu. Jalang tulangta i. Sungkun alamatna. Olo, asa iboto ho laho do ba. Nga be. Ah, pasahat ma apa? Jadi songon i ma raja ni amangboru. Di las ni roha nami di ulaonta sadari on, mauliate. Mauliate. Toho do hamu antong na songon parbue ni borta na so marlaok bota. Toho do hamu angka tulang pomparan ni raja na ingot di ruhut nang di tona. Tarida do i di na pinatupamuna, i ma ulos herbang tu hami anakkonmuna. Mangasi manuai ma antong Amanta na martua Debata, dipaherbang jala disurdukhon tanganna na badia i. hamu mangulosi hami saluhutna pomparanmon. Asa anggiat saluhutna on tongon gabe sahat on siganjang umur, sahat on sitorop pinompar tu ari na naeng ro, asa ampe ma sahala tua, ampe i di pinggan pasu angka raja bolon. Horas hami nang hamu jala martua dapotan pasupasu. Asa on pe rajanami, ndang sundat pudung, atik pe so jadi palia. Ndang sundat ninna uhum, atik pe sibaenon so sadia. Songon dalan marsomba rajanami, laho manombanomba hamu hulahulanami, naeng ro ma hami mandapothon hamu. Asa on pe amang Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan, partarias na malo, na nialapan manogot tinaruhon botari, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Naeng ro hami mandapothon raja ni hulahulanami, baen damang do somba tu hulahula i, asa anggiat somba pasupasu sahat tu hami. Marhite tangiang sahala raja, badia ni inanta soripada, baen damang na ulina i. Ro hita mangarade panambol dohot pamultak. Hita na marsimbolon, laos dison hujou hami ma tong pomparan ni ompungnami si Raja Taripar. Dison ma hita rampak, amang. Jambar na bolon ma on di hamu tulang nami, simatua nami Sianturi. Disi ma panandohina, disi ma tong jambar ni tulang nami, disi ma tong nang jambar ni pariban nami. Malambok pusu ma hamu raja nami. Laos dohonon nami, mauliate ma di hamu, di siala saluhutna na pinatupamuna marhite holong tu hami anakkonmuna. Molo pe songon i raja nami, dalan nami mandapothon hamu ndang holit, tongka ma na marholit raja nami, asa anggiat ma tu angka ari na mangihut on lu angka pandaraman tu ari na mangihut, asa boi tong na ummuli sian i baenon nami laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami. Sidok boti hami raja nami. Jadi, mauliate ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Nga tung las roha nami di hami hulahulamuna marga Sianturi. Di na manortor hami rohamu dipasahat hamu tu hami ringgit sitio suara. Dalanmuna pasangaphon hami di tonga ni mangajana. Laos songon i ma hubereng hami dipasahat hamu ison pisang na tonggi. Nang songon i ma parjambaran tu hami. Anggiat ma marhite na pinasahatmuna tu hami, hupangan hami ma on raja ni amangboru. Gabe, gabe. Asa gabe gogo na imbaru di hami dalan nami ma on laho mamuji Tuhanta dohot manguduti ulaon nami na mardomu tu lomo ni roha ni Tuhanta pardenggan basa i. Nang songon i ma di tangiang nami di hamu sude raja ni pamoruon nami Ompu Sohuturon i. Martangiang hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Di angka na mangula gabe ma angka na niulana sinur nang angka pahanpahananna. Nang songon i ma na karejo di pamarintahan ni negaranta on. Ditambai Tuhanta di nasida pangkat dohot jabatan. Nang songon i ma na karejo di wiraswasta. Dilehon Tuhan ma di nasida pasupasuna na marragam i. Nang songon i ma di angka partigatiga. Dilehon Tuhan pangomoan na godang mambahen las rohamuna sonang. Alani i ma raja ni amangboru, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa bagot na marhalto ma tangkas diagatan di tonga ni robean. Horas ma antong hami hulahula na manjalo, marlompit ganda ma di amangboru nami pasupasu na mangalean. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Gabe jala horas. Uduti tulang ma. Mauliate ma, husimpuli hami ma songon hata nami, nangkaningan hupatolu hali hami ma songon hata ni ompunta, sahat solu sahat ma tinogu tu bontean. Nunga sahat pesta adat ni pamoruon nami, i ma Ompu Sohuturon, mambahen tugu, pesta tugu di bagasan sadari on. Di tangiang nami, leleng ma hamu mangolu, saur ma hamu horas jala gabean. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Alani i ma amang na malo nami, baen ma di hami hasahatan dohot sitiotio i. Horas, horas, horas. Hupio hami ma hamu, hahaanggi ni hasuhuton, panambol pomparan ni ompunta Pangaut sibuat goar. Panambol pomparan ni ompunta Parumbal. Panambol pomparan ni ompunta Niantan Laut. Dohot hahanami, dohot angginami Pamultak Pangkomat. Dohot hahanami si Raja Taripar. Ala dison do hamu amang raja hahanami, rap ma hita di partingkian on. Boti ma. Laos mangarade ma annon tanggalang rungkung nomor sada, i ma Ompu Raja i Hutan Silitonga sian Sibontuon, Ompu Gandong Nababan, Ompu Jungoloan Nababan sian Bahal Batu, Ompu Sinaingan Silitonga, Tuan Dihasa, Ompu Sabungan, Ompu Niambar. Simpul on, hamu ma. Baen damang panamunongunna i. Jadi on pe amang panamboli na malo nami, baen damang jo pangelehelekna i. Tapajolo, tapajolo saotik. Tapajolo. Tapajolo angka amang raja. Tapajolo. Jadi parjongjongonta, sian on do bonana ate, ahanta ma ison pangaut sibuat goar. Di tongatonga ma parumbal. Di lambungna i ma tong, di lambungna i ma tong muse ni Angkatan Laut. Baru pangkomat. Laos disi ma muse ampit muse hahanami si Raja Taripar. Tapajolo, tapajolo. Tapajolo. Disan ma abang, bapatua, disan. Disan ma. Hamu ma kapala rombongan sian i. Kapala rombongan. Pajolo, pajolo hita, pajolo hita. Pajolo hita. Marsaliang pe ndang pola boai. Marsaliang. Jadi mauliate ma. Annon tingki mangaliat i ma hita tapasahat ate di hamu suhutnami. Dison ro do hami hahamu, pangaut sibuat goar, anggimuna parumbal, angginta, pangkomat, ni Angkatan Laut ndang sahat dope. Nga i Pariba Laut. Oh, dia so tarida tu jolo ho. Ah, i do. Hahanta, on ma rajanta nuaeng sian pomparan ni pangahut, si Raja Taripar ma on. Anggi ni on ma hita Ompu Raja Nasong. Tinodohonta ma si Raja Hole dohot Saniang Ruhuruhu. On ma rajanta dison. Jadi na rohangku angka amang, sada mandok hata hita ate. Boha tapasahat ma tu hahanta. I ma, gabe jala horas, on rajanami. Mauliate parjolo, tapuji jo Tuhanta i. Inna rohangku nian amang suhut anggi doli, didok natuatua, nga martampuk do bulung marbona sangkalan. Ala dipasolhot hamu, i ma hahamu hami Raja Taripar. Asa sihingkit ma sinalenggan, tapillit ma na denggan anggi doli. Asa martanda songon adian, marsipatudu songon dalan, ninna rohangku sangkaphu. Jolo mandok hata ma sian panamboli i. Ai i do panambolimu dohot lapaan. Molo tung songon pasahathon sibahenon ni tangan pe hami, songon tumpak nami mandompahi hamu, boi ma annon. Tarsongon i ma jo pangidoannami. Hamu anggi doli lumobi partokol. Pinasahat ma tu panamboli dohot lapaan. Unang dua hali tu aek, laos pasahat ma na di rohami. Annon pe muse disahat panamboli muse sapala. Jadi mauliate ma anggi doli. Molo marpanungkun nian panamboli di rohami songon na masa i hami. Alai anggo pasahathon on, ba boi ma annon. Ninna rohangku marpanamboli manungkun do ahu. Jadi songon i do, bangkona do i. Bagot na bolon, hasandian ni sige, ulaon on nunga tung tangkas binoto, adat dohot ruhut do i anggo na manise. Jadi on pe naeng bapa, ompunta siangkangan ma na manise ate. Ala anggimuda do halak on da ba. Jadi pinasahat tu hamu soara on. Jadi mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi na masipasangap-sangapan. Nuaeng pe ala dipasahat anggi dolinta parumbal bosi do tu hita, di hamu angka abangku, bapakku, nang angka hita na marhahamaranggi, anakku son. Ba, pos rohangku amang, pasahat ma hata na uli. Jadi, loloan na marlas ni roha. Mauliate di raja i hahadoli nami ba. Pomparan ni ompunta Pangahut sibuat goar, pomparan ni ompunta Parumbal, dohot ni Antan Laut, dohot hita saluhutna sian Pangkomat, lumobi di raja i si Raja Taripar. Raja nami, raja bolon, hahadoli. Huboto hami do nian, tangkas huantusi hami do di angka ruhut ni angka paradatan i. Antung sura dipasahat, dipasangap angka na haha hami. Ingkon totop boto hamu ojahanna. Alai marningot do hami. Tabo ni jambar juhut, pinatabo ni jambar hata i. Jadi molo pe angka raja nami, sisada hata hita, sisada pandohan, ai ho do anggo paholiholi sangkalia, ai ho do ahu, hita do sisada ama sisada ina. Holan jagar i do nian angka raja nami na pengen roha nami. Tingki on asal ma naung hudok hami, na sada uduran hita sian pomparan ni ompunta Pangkomat mangihuthon hamu hahadoli na adong dison. Mauliate, pinasahat tu hamu hahadoli nami. Gabe jala horas. Jadi pas di na nidokmi anggia, alai na rohangku jolo hupasimpul hami ma jo na di hami, baru asa tu hamu, ninna rohangku. Jadi on pe nuaeng, dos ma roha sian panambol ate, tu pamultak ma tapasahat ate. I do. Gabe jala horas raja nami, mauliate ma, ndang masipaujatan hita di angka na uli. Alai tangkas do huantusi hami. Asa talup marringringan hita. Tung so hurang dihilala rohangku nian jagarna molo anggina mamasumasu hahana. Asa talup ibana tu pomparan ni ompung Pangahut sibuat goar ma tapasahat. Jadi dos ma rohanta disi. Dos ma rohanta. Gabe jala horas. Gabe dos rohanta. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna bona suhut nami pomparan ni ompunta Sohuturon na gabe i. Nunga dison hami panambol dohot pultahan sian hita angka na marhahamaranggi na di hutanta on. Amang, digokkon joujoumuna, nunga ro hami tuson, tu pogu ni alaman, parimbasan ni anak, parmeaman ni boru. Nang di angka hahipason na sian Tuhanta tong, tapangidohon di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Sohuturon, laos songon i ma di angka na marhahamaranggi. Dipatupa hamuna di bagasan sadari on, i ma di las ni rohanta, di na mamestahon dohot manang na maresmihon tugu ni ompunta Sohuturon na gabe i dohot anakna tolu dohot angka ripena. Alani i ma angka amang dohot hamu angka inang, sian hami panambol dohot sian pultahan mandok hata pasu tu angka hamu na sahasuhuton. Hubereng hami di dos ni rohamuna tercapai do tong di bagasan tingki on. Mauliate ma di Tuhan i, sonang so haribu-ribuan sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon di bagasan las ni roha. Molo tung songon on pe dison nuaeng. Boras na pir na boi hupasahat hami, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Ba pir ma tondimuna, luju-luju nang angka pangomoan. Asa andor halumpang ma patogu lombu. Nang na saur matua ma hamu saluhutna pomparan ni ompunta Sohuturon i, sahat ma tu angka ari na naeng ro patogu-togu anak, iringonon ni pahompu. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Leleng hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma dohot tu na horas. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, laos dison ma annon dengke tongtong pasahat ate. Dia ma jo misa hubagi muse, alana hata ni on do ipasahat hamu nangkin do ba sipir tondi on. Asa ipasahat sada muse sian sipir ni tondi. Anggo manimpuli annon hamu do tong ulaonta i. Jadi songon i ma di hamuna hahadoli nami. Di bagasan tingki on na marlas ni roha hita, marhite-hite na tapestahon tugu ni ompunta Sohuturon. Anggiat ma tu pudian ni ari on di hamuna hahadoli nami. Sai dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna di sude nasa pardalanan ni ngolu ni ngolunta. Atik pe taula on ulaon on parhitean mangido pasupasu sian Debata. Alai hami anggi dolimuna manosohon, molo hami anggi dolimuna ndang boi hami sijalo pasupasu do hami sian hamu. Sian Debata ma jalo hamu hahadoli saluhutna nasa ragam ni pasupasu, ganjang ni umur di sude torop pinomparan. I ma hata sian hami pomparan ni Parumbal. Dison nuaeng ringgit sitio soara. Tung songon i pe hahadoli na tarpatupa hami anggi dolimuna. Las ma roha ni hamuna saluhutna. Manang otik so sadia on, sai tu parapakkon ma on pangkeon ni hamu hahadoli nami. Songon i ma sian hami anggi dolimuna pomparan ni Parumbal. Boti ma da raja nami. Jadi songon i ma sian Parumbal ate, sititik ma sihompa, hodong lais ni ruma. Tung songon i pe nuaeng na boi hupatupa hami, godang ma pinasuna ate. Pasahat hami tu hamu anggi. Jadi, mauliate di Tuhanta, mauliate di punguanta, taruli hita na gabe silas ni roha di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Dison hami hahadoli sian pomparan ni ompunta Pangkomat, ro do hami manggohi dohot gokhon dohot joujomu. I ma di las ni rohanta apala di tingki on, di na pajagar hamu, dipasangap hamu ompunta, i ma Ompu Sohuturon i, dipaojak hamu tu rihit na marlampis dohot tu batu dapir, parhitean ni amanta raja mangalehon pasupasu mangidohon na laho sipasahaton ni Tuhan tu hamu. Molo hami angka hahadoli tangkas diboto hamu, hita do na marhahamaranggi. Alai hahadoli, molo tung pe amanta raja inanta soripada lumobi raja ni hulahulanta mangalehon pasupasu tu hamu, tangiang ni tangiang nami ma i. Huboan hami nuaeng dison parhitean ni tangiang nami raja nami parbue pir dohot ringgit sitio soara. Patuduhon bungka ni roha nami manggohi gokhon dohot joujoumuna i angka raja nami. Songon dia pe nuaeng on angka raja nami, ndang masisaritaan hita, ai ndang ala godang ibana di guru, ala ni otik ibana tinggalhon. Alai adong hata ni natuatua na mandok, ia godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Songon dia pe nuaeng na tarpatupa hami dalan nami patuduhon las ni roha nami, dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandok, sititik ma sihompa, bolon hotang bahen rompuna. Tung songon on pe nuaeng tupana angka raja nami, tung Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami sian anggi dolimu Pangkomat. Mauliate. Gabe jala horas, hupasahat tu ketua satu. Mauliate. Parjolo tapuji Tuhanta i. Marhite gokhon ni hamu anggi doli lumobi hasuhuton bolon, hipas do hamu nang hipas hita saluhutna. Alani i anggi doli, mansai balga rohangku apala di tingki on. Partuturanta i taboto do i pangahut nama i anggo domuanta. Alai di tingki on dipadomu asi ni roha ni Tuhanta i dohot holong na parhamaranggion, dipasahat hamu do hami hahadolim, parjongjong hami dison sian panamboli dohot lapaan dohot sian hami hahamu. Alani i mauliate ma parjolo tu hamu angka anggi dolingku. Anggi doli, marhite gokhon dohot joujomu dison, sahat do hami di jolo ni jabu na marampang na marjual on, jala ma pangantaran ni anak pangantaran ni boru on, jala ma pangalapan pasupasu on. Marhite i anggi doli nga ison hami hahadolim dohot anggi dolim dohot inanta soripada. Molo sian hami anggi doli Raja Tari pardohonon nami saotik. Jotjot do hita pajumpang di angka tingki na denggan, masiagoran do hita jala masihormatan. Alani i mansai las do roha nami apala di tingki on, na dipatupa hamu ompunta na gabe i Sohuturon, mardolok-dolok na timbo, marbatu na pir, sahat tu nama inanta na so parjolo i dipatupa hamu las ni rohamu. Sada sidohonon nami do sian hami hahadolim. Asa anggiat ma tong marparbue i di angka ari na mangihut di hasadahon ni rohamu. Asa martanda i songon adia marsipatudu dohot dalan. Anggiat tu mamasumasu Amanta Debata di hamuna, di hamu pomparan ni Sohuturon i. Sai adong do di hamu angka na hurang di hagabeon, pos rohamu. Lehon ni Debata do na so tubuan anak, na so tubuan boru. angkup ni nangtubu i, asa martangiang do hami antong tu namborunta Debata, ditambai hagabeon, ditambai nang hamoraon, ditambai nang hasangapon. Ala ni i dohonon nami dison, hupatupa hami do parbue na pir, na hot di hundulanna, dohot rengge situa sada. Anggi doli, bona ni hasuhut on, molo hami pomparan ni hahadolim, ndang piga hami na adong ditinggal di Lobu Siregar on. Alai pos do rohanami mamereng hamu, dipasangap hamu do hami. Ala ni i, asa anggiat tong marparbue na uli on di hamu na pinasahat ni hami hahadolim sian on parbue na pir on. Asa anggiat antong marparbue di hamu, martambatamba angka pansamotan di hamu, tamba angka pangkat, tamba nang angka hamoraon, nang hasangapon di hamuna. Ala ni i dohonon nami songon sisorasora ni hata ni natuatua na hupatupa hami di tingki on. Asa sititik ma sihompa, golanggolang ma antong pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami rengge situa sada, dohot eme na marlundu, dohot boras pir. Asa anggiat ma antong dapot ma di hamu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami hata na uli na denggan on, sahat ma hamu horas jala gabean. Songon i ma sian hami, pinasahat ma tu hamu anggi doli. Jadi tingki annon ma ra dipasahat. Ai adong do parnggoran na sungkot di tano da bah na. Jadi songon i ma. Ala dison do hamu ompung nami, toho do hami siangkangan. Alai manang na boha pe, dison do ho ompung nami, ompung do na mangido tortorta. Alai anggo na pasahathon annon, ba ndang palek tor sude hita, tapasahat ma annon tu borunta. Oke. Jadi, mauliate ma di hamu hahadoli nami. Na tingkos do i na nidokmi nian. Alai hupasahat ma, molo ompungmu doli nuaeng atik pe ompungmu di sundut, nga hurang pemikiran laho mangulahon. Jadi manang songon dia pe dibaen hamu angka ianakhon nami na umposo nuaeng, las do rohangku, paborhat ma hamu mangido gondangta. Jadi nama, nga dos be rohanta. Mauliate ma di Tuhanta. Amang pardoal pargonsi. Gabe, gabe. Ala nunga dison hami angka na marhahamaranggi sijalo panamboli dohot pultahan. Asa naeng manortor ma hami, baen damang ma gondang mulamula, laos padumu damang ma dohot gondang somba i. Mauliate ma amang, dioloi ho do pangidoan nami, asa on pe ala dison do hami nuaeng, na sahasuhuton dohot angka hami sijalo panamboli dohot sijalo pultahan, asa tongtong dohonon nami, asa tompuhon ni Sibaganding di atas ni Pangiringan. Horas ma luhutna na angka hasuhuton na marhahamaranggi, tangkas masipairingiringan. Baen damang ma jo na hombar tusi asa laos hupasahat hami angka pangurupion nami. Mangaliat ma, on na jolo ma ate. Mangaliat hita. Namboru nami, jalo hamu. Di hamu dongan tubu nami, pomparan ni raja i, Pangaut Sibuat Goar. Pomparan ni ompunta raja i, Parumbal Bosi. Pomparan ni raja i, ompunta Antan Laut. Pomparan ni raja i, anggi nami Pangkomat. Lumobi pomparan ni raja i, haha nami si Raja Taripar. Marhite gokhon nami ro do hamu amang dohot hamu inang soripada di pesta horja tugu ni ompunta Sohuturon on. Laos dibuat hamu do sipir ni tondi, suang songon i ringgit sitio soara. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Asa bagot na marhalto ma niagatan dung marmeang. Horas ma hami hasuhuton na manjalo, tu gabena tu horasna ma hamu saluhutna na mangalean. Emma tutu. Didok boti ma hami, mauliate. Mauliate. Jadi amang panggoal pargonsi, asa husiuksiuk hami jo jala husabesabei hami. Haha nami husiuk hami, anggi nami husabesabei hami. Baen damang ma gondang na marhahamaranggi. Saotik jo. Ala hahanta, ndang huboto paimanmu do, ndang na mangusir hami raja bolon sampe botari. Anggo ndang paimaonmu asa hupasahat hami jambarmu melalui hasuhuton, i do maksudhu. Oh, i do, i do maksudhu. Jadi ate, sasintongna songon on do sabenarna nian. Anggo hamu sude hahadolinami, anggidolinami, dongan tubunami, rap paimahon do hita jambarta ate. So tung pintor mulak hamu, adong do rade do tabaen parjambaran dison. Alai paima ma ah. Ate, ba olo do hamu mangadak holan tu halak on. Eh? Ate. Boha do ujungna, boha do ujungna. Toe ma tadi, mate. Oa, holan pomparan ni ompunta hahadoli si Raja Taripar. Baen amang. Alai asing i da. Paima di raja Barta da. Adong do, ba hamu do mangatur parjambaran, ba do mulak hamu annon. Sian soit, baen sian soit. Jadi mauliate, pasahat hamu ma dison ba, ala adong na tonggi dilean borunta. On ma dipanambol sude hita. Sian pomparan ni Pangaut Sibuat Goar, Parumbal ni Antan Laut, dohot i ma, ni on ma di pomparan ni angginta Pangkomat, Pamultak, ni on ma di hamu raja bolon, hamu komandan batalion. Nah, i ma. Jadi jambar na bolon ma on ate, rajanami. Oh, hamu ate on ma na. Santabi godang. Nga singkop be anggi doli. Asa hudok jo sangkababa hatangkon bah. Au mangido hormat saotik di loloan ni las ni rohanta on. Lumobi di hamu anggi doli pomparan ni Ompu Raja Nasong. Nori na masa dison jumolo do hamu na di parjambaran on. Alai hormat do hamu marhaha. Hubereng hami dison ala dao do hutanami anggi doli i. Molo tung pe parjolo au ndang na mangalangkai jambarmu anggi doli da, siganjang umur ma hita. Las songon i ma nang di hamu hasuhutonnami. Parjolo dohononnami di na uli na denggan di ari na uli na denggan on di taon parhehean on. Di na ipanangkok hamu ompunta na gabe i, i ma Ompu Sobuturon na gabe i. mardolok na timbo, marbatu na pir, marhalahonghulon batu, marlagilagi simin. Dipasahat hamu do dison anggi doli hasuhuton bolon. I ma jambar soit na bonang i. Tangiangkononnami do i tu adopan ni Debata, asa anggiat tong dapot hamu angka na uli na denggan i. Anggiat ma tong di angka ari na mangihut dapotonmu angka parsaulian na denggan. Nangkaning na hupajojolo anggi angka pasupasu, na so tubuan anak tubuan anak ma tong, na so tubuan boru tubuan boru. Ditamba di na adong i, tamba ma di hamu hagabeon. Ditamba di na adong i, tamba ma di angka pangkat. Asa i dohononnami ma dohonon sian hami hahadolian. Asa anggiat tung martanda songon na dia marsipatudu dalan. Marhite i dipasahat hamu dison, marhite juhut na balga i dohot soit na godang. Asa marhite on tangiangkononnami do tong di gabe na niula, sinur na pinahan di hamu, mangomo partigatiga, mangomo pardalandalan, tamba angka pangkat di hamu. Asa dohononnami ma tong asi ma roha ni Tuhan. Asa bagot na marhalto ma tong na diagatan di robean. Horas hami na manjalo, suang songon i ma hamu na mangalean. Alani i anggi doli, mansai las do rohanami molo tung pe parjolo hami. Ndang na manjoloi angka jambar ni angka anggi dolingkon, gabe ma hita tu angka ari na mangihut. Asa simpulonnami ma, asa tampulan ni Sibaganding ma tong di atasna Pangiringan. Horas pomparan ni ompunta na gabe i. Pomparan ni Pangaut Tua dohot hamu anggi doli, lumobi hasuhuton, tangkas ma tong masipairingiringan. Ima tutu. Nuaeng amang pandenami, sian hahadoli do on. Hahadoli do hasahatan on. Baen sahatsahatna on. Hasahatan na hupasahat hami, hata na uli sahat ma solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami hata na uli na denggan i. Sahat ma hita, horas jala gabean. Baen amang sitiotio i dohot hasahatan i. Halo. Satong jo, satong jo, jo, amang. Ala adong do dison upa ni alap. Jadi pinasahat ma on tu Pangaut Sibuat Goar. Pasahat hamu jo, amang. Ni on tu Parumbal, dia Parumbal i. Ompu si Gumara, boasa songon i baen hamu, Parumbal do. Oh, i ma tong Parumbal. I do maksudna, kalau do Ompu si Gumara. Jadi barang margoar. On si Raja Taripar nga sahat nangkin. Pangkomat nama on. Pangkomat. Ni Antan Laut. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry, maaf, bah. Alai surat talaho si Raja Taripar, hape ni Antan Laut. Nga isi be tong jambarmu da, bah. Ni Antan Laut, dia nasida. Dison ho, amang, patudu jenggotmi, asa tarida. Baru, panggil dulu hita Pangkomat. Jadi, songon i ma, ate. On pe hahanami nuaeng sian i, simpuli hamu ma tortorta. Jadi, mauliate ma di hamu bona suhutnami. Di na manortor hami. Laos dipasahat hamu pasituak na tongginami. Laos mardongan angka minuman dope. Asa tongtong ma gohoannami songon hata ni natuatua. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng hamu mangolu dohot hami angka na hita na marhahamaranggi, sahat tu panggabean, sahat ma dohot tu parhorasan. Ima tutu. Nuaeng pe amang pardoalnami, baen damang ma sitiotio, padomu damang ma dohot hasahatan i. Horas. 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 Jadi songon i ma. Laos songon i ma di hamu borunami. Asa angkat hamu jo kursi na di kancadanan tuson, laho hundulan ni angka natuatuanta on. Alana nunga loja na sai jongjong i. Molo adong dison angginami Ompu Londut. Kursi. Saparjambaran do hita dohot Ompu Londut. Ndang gabe pulik jambarmuna i, panambol do hamu dison. Jala molo ro hamu, patudu hamu asa huboto hami hamu na ro da bah. Goro hamu mulai, goro hamu. Jadi songon i ma di hamu, halak i ma tusi. Di hamu borunami, sijalo tanggalan rungkung nomor 1. I ma pomparan ni amangborunami Ompu Raja i Hutan Silitonga sian Sibuntuon Lapo. Pomparan ni amangborunami Ompu Gandong Nababan sian Banjarnahor. Pomparan ni amangborunami Ujung Oloan Nababan sian Bahal Batu. Pomparan ni amangborunami Ompu Sinaingan sian Sitiotio. Pomparan ni amangborunami Ompu Sabungan Silitonga sian Onan Runggu. Pomparan ni amangborunami Ompu Niambar Tampubolon sian Tornauli. Ro ma hamu angka amangboru. On pe amang na malonami, parmusik ma jo mambaen ate. Gabe, amang. Pangelehelek nai nga songon na asa mangulut jo angka partarias na malo on. Olo, santabi ma jo, santabi ma jo rajanami. Asa humora hami jo sude nasa hami na marpariban, i pe annon na setor. Pangelehelekna do. O, i do. Tu sude hita nasa boru sijalo tanggalan sada. Nga digoari hulahulanta nangkin. Jadi dilala roha, rap sauduran ma hita. Taingot be ma, taingot be ma. Hita na marpariban. Ndang pola hugoari sada-sada. Ho martiligan annon tu pangantusion ni hulahula. Oke. Pinasahat suara on tu hamu amangboru nami. Nga ditiop hamu sipagogo suara i tahe. Oh. Mauliate ma, raja nami. Santabi godang ma di antaran na bidang, loloan na godang, di hamu raja nami, hulahula nami saluhutna. Tapahohom namboru. Saotik angka inang, ala na marpesta do hita dison, martangitangian hita, santabi godang di sude hita na liat na lolo on. Alana ndang sai piga hali songon on horja ni ompunta on. Jala ingkon dison do hita i manat mandok sidohononta. Jadi hami marsantabi godang hami borumu, i ma hami sijalo tanggalan sada. Raja nami, pitu hami nian. Pitu hami borumu, alai anggo na hadir hami onom. Martangiang do hami borumuna on. Di angka na uli dohot na denggan parsaoranta tu angka tingki na naeng ro, boi rampung sude pinompar ni raja i, i ma Sohuturon i. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ari na uli ma on, ari na denggan, ari las ni roha. Boi tapatupa, i ma marhitehite ompunta Sohuturon i, na rap dohot anakna, tabaen tu tugu, i ma tugu las ni roha, tugu sejarah di ompunta na gabe i. Taruli do hamu, dipasupasu hamu angka hulahula nami. Laos mangihut do tong nang tondi ni hami angka borumuna. Jala marhite i ma angka raja nami. Apala di ombas on, dohonon nami do marhite tangiang pangidoan nami. Nunga hubereng hamu titir, hamu angka hulahula nami. Pasongon i ma nang hami, nang borumuna, sisada urdot, sisada pangaleanon, sisada panjaloan do hami angka. Emma tutu. Jala marhite i ma angka raja nami. Lapik ma so dohot bulung bahenon nami di hata nami dohot pandohan nami tu raja i. Molo mangihuthon torop nami nian i, nga dibereng hamu be torop hami angka pinompar ni borumu on. Ba nga tung balga do sipatupaon nami di bagasan tanda ni las ni roha nami marhite horjanta, i ma na tapanangkok ompunta Sohuturon i na rap dohot anakna, i ma tu tugu sejarah ni ompunta i. Angka raja nami, molo tung so sadia pe na boi patupaon di tangan nami, marlambok pusu ma hamu. Rap martangiang ma hita, hami anakkonmu, hamu hulahula nami, sisada tangiang pangidoan ma hita tu Tuhanta. Asa disauri Tuhanta saluhut ulaonta on gabe mangkorhon panjaloan pasupasu di hamu hulahula nami, songon i ma nang di hami borumuna. Emma tutu. Jala marhite i ma angka raja nami, i ma pos ni roha nami. Marpos ni roha do hami nuaeng di tonga ni alaman ni hamu hulahula nami, di antaran na bidang, di loloan na godang on, asa gabe jumpang angka na talului, dapot angka na tajalahi. Gabe hamu raja nami angka hulahula nami na manghorasi hami, ba horas hami angka ianakkonmu, jala gabe mangihut tu tondimuna. Emma tutu. Songon i ma naeng dohonon nami, ianggo hata na uli hata pasupasu sian hamu hulahula do laho tu hami ianakkonmu. Alai dohonon nami ma, dalan ni tangiang nami dohot pangidoan nami, didok na tuatua, tambor bonana, rugut bulungna, ramos parbuena. Hubereng hami do jala i ma las ni roha nami marhite loloanta. Gabe do hamu angka hulahula nami, nunga mangihut tondi ni hami borumuna, rap ma dohot angka ibeberemuna. Emma tutu. Holan i do na boi di bagasan tangiang pangidoan nami, raja nami, asa nuaeng pe ala diuntang hamu do hami ianakkonmu laho palashon roha ni angka hulahula. Annon angka raja nami, pasahaton nami ma manang songon dia pe na boi pasahaton nami tu raja i. Adong do hubaen hami sibagura ni uhum nami. Jala na marsuhat adat do hami angka raja nami, ndang na marsuhat hepeng tu hamu angka hulahula nami. Ai gumodang do hepeng i hamu angka hulahula sian hami angka borumuna. Jadi on pe uli ma roha ni raja i, songon dia pe annon ruhut ni adat sisombahonon nami tu hamu hulahula nami, las ma rohamu, taruli pasupasu ma hita saluhutna. I ma tutu, asa nuaeng pe jolo tajalo ma ate gondangta, baru asa tapasahat. Nga singkop, amangboru. Andon pe, jolo tapasahat do on baru pasahatonta tusi. I do amang. I do. I do? Ate, amangboru, ndang jolo alusan nami. I do, olo, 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 gabe. Gabe ma angkup ni na horas amangboru. Toho do hamu antong na songon parbue ni borta na so marlaok bota. Toho do hamu angka amangboru pomparan ni raja na ingot di ruhut nang di tona. Tongka do tuktuhon batu nian dakdahon simbora. Tongka do tuturon datu ai pomparan ni angka na pantas marroha do hamu angka amangboru nami. Alai tagan so dipasahat hamu amangboru, hubereng hami dibaen hamu songon na marmare-mare do disi batahimuna. Na adong dope tamba ni batahi nuaeng sipasahatonmuna manang na i pudi do onomna i. Ai pitu hamu nuaeng dison boru ni Sohuturon i. Sada dope diboan hamu. Jadi molo na binaenmuna i adong do talina, minimal dua ingkon adong hodana. Iboan hamu batahi ingkon dohot do hodana antong. Tarsongon i jo pandohan nami amangboru. O, mauliate ma, anggo i angka na uli do i. Ai angka poda na tur do i sian hamu angka hulahula nami. Alai angka raja nami, ibaen na hudok nangkin. Marlambok pusu ma raja i, molo pe hupasahat hami batahi, i ma tu na nidok ni raja i, ba adong do hutogu hami, nang pe sada, ba nonggok ma i tu pangidoan ni raja i. Jadi laos i nama mare-marena i. Laos i do mare-marena i. O, i nama inna raja bolon, i nama sude, gabe ma jala horas ate. Antong dohonon nami, marsingkat ma i di hamu di na uli. Marganti ni na denggan, marhite gabe na niulamuna, sinur na pinahanmu. Sahat songon hata ni situatua na mandok, asa binanga ni Siporing, binongkak ni Tarabunga. Muli tu sanggar ma ia amporik, muli tu lubang tong nang satua. Horas di hamu pardalan-dalan, mangomo tong nang partiga-tiga. Imbur-imbur magodang angka na metmet, pekpek saur matua angka situatua, mardangka ubanmu, lumut-lumuton tanggurungmuna ate. Sahat ma na uli na denggan i tu hamu ate angka amangboru ate. Olo. Lanjuthon amangboru ma. Olo, mauliate ma, asa boi hami tutu annon pasahathon on jolo mardalan. Alana didok na tua-tua do, Sianjur Mula Jumula, Sianjur Mula Tompa ma jo di hami. Amang pande nami, gondang mula-mula laos padomu tu somba-somba. Mauliate ma amang, nunga dibaen ho be. Hami naeng mardalan ma hami laho pasahathon holong ni roha nami manang somba ni uhum nami tu na tua-tua nami, tu raja nami. Sandok manang boha pe angka raja nami, ba tung uli ma rohamu, marlambok pusu ma hamu mamereng hami. Jadi i ma sidohonon nami, asa saluhutna i Tuhanta ma na manggohi di angka pasu-pasuna i. Baen ma amang disi gondang mardalan i. Gabe ma. Jala do padomu tu gondang somba. Sai somba hami hula-hula nami. Gabe. Bapa Ica, manortor Bapa Ica. Pintor mangaliat ma angka ina tu pudi, dipasahat annon siboanon na i angka ina. Sian on ma, sian on, sian on. Sian on ma angka ina, sian on. Sian on. Angka na mangkondisihon tion. Bapa Ica, saut Bapa Ica. Pintor ro hamu tu son, salongkar, salongkar. Angka na mangkondisihon tion. Sian on, sian on, sian on, sian on. Sian pudi on, sian on, sian pudi on, lanjut. Sahat on, sian on. Sian pudi on tu pudi, tor dipasahat ma angka na i pudi na i on. Marhaliang ma tu pudi, pasahat ma angka na i pudi na. hamuna rajanami, hulahulanami. Mansai las do rohanami borumuna di bagasan tingki on, di na boi hami martiur ni langka manggohi gokhon dohot joujoumuna. Rajanami, palias ma anggo tung na martois hami laho maradophon hamu raja ni hulahulanami. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami rajanami di horja tugu ni ompunta i raja i Sohuturon Siahaan, las ma rohamuna rajanami laho manjalosa. Gabe, gabe. Las songon i ma di bagasan tingki on di hamuna hulahulanami. Molo tung pe ndang boi hupasahat hami rajanami marsadasada songon tampenami tu hamuna, on ma tampenami tu hamuna hulahulanami sijalo panamboli. Las ma rohamu rajanami. Pasituak na tonggi do amang. Olo, olo. I do tong do. Pasituak na tonggi. Tampe sahulahula do na rohangku. Olo. Alai adong do hami gellengmu, on do na imana bahelam nangkin. On ma pasituak na tonggi tu sijalo lapan. Ni on di hita parumbal pangaut sibuat goar. Sijalo lapan. Sijalo lapan pangkomat. Olo. Ni on ma parsituak na tonggi tu hamuna hulahulanami Siahaan di luar sijalo panamboli dohot lapan. Di dia nangkiningan Siahaan na aha i, na sian gudang i. Hupasahat pe annon. Mauliate. Ni on di hahanami si Raja Taripar. Rohamu mangalap. Molo naung mulak hamu sangkui pe. Jadi parumbal nangkin, ba i do tong ga, unang gabe annon martunggu da sogot kan. Ni on nangkiningan, nga dia nangkin asa pasahat jo ba tu pangaut sibuat goar i, ndang so do annon ma i. Dos ma rohamuna rajanami, sijalo panamboli, parumbal, pangaut sibuat goar, dohot raja i Angkatan Laut. Las ma rohamu rajanami. Mauliate ma amangboru, huhamauliatehon hami ma jo ate. Huhamauliatehon hami ma jo. Gabe jala horas. Alai parjolo ma tutu parmusik. Parmusiknami mangido hami. Gabe ma. Ende na sian Ampeni ma baen hamu, Minggu Ampeni. Unang sai baen hamu songon di nangkiningan i, memang bagak do anggo lirikna alai hurang tabo ma pangkorhonna. Ate amang da. Gabe ma. Ndang na menggurui hami, asa bagak, alana Ampeni do pas nuaeng muse. Mauliate ma di hamu amangboru. Dipatarpar hamu do na niula ni tanganmuna i, dipasahat hamu tu hami. Boi dohononnami di tingki on angka hahanami, Raja Sohuturon nuaeng pomparanna dison. Poltak ma bulak hape amani manggule. Ro i anakkonta, anakkon sian hamu mandapothon hamu, dohot hami maulai. Mauliate ma di hamu hahanami Sohuturon, alai tong ma mauliate nang di hamu anakkonnami. Marga na pitu nangkiningan i, i ma boru ni Sohuturon i na pasahathon pasituak na tonggi tu hami. Mangido hami tu Amanta na martua Debata, dipaeleng ma sipareonna, ditambai ma tua dohot uli di hamu, disahaphon ma baruta na denggan barita na uli tu hamu. Asa anggiat tu ari na naeng ro on, tamba pangabahan na denggan di hamu, di saluhutna keluargamu, di tangiang pangidoannami sian panambol dohot pamultak, rap dohot hulahulamuna on. Dipasorangkon Debata ma angka anak siahaan angka tutubu na uli paisorang. Na tangkas tubu i tangkas oloan. I ma na songon parmahan i so mantat batahi, songon pamuro i so mantat sior, songon paninggala i so bolaon tali, parhatiha so ra monggal jala paralamat pandang torus, na boi pangalualuan ni na bile, pangompasompasan ni na mauas male. Asa horbo sitingko tanduk ma i sisapang na ualu, manjampal di balian i di huta marngalungalu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Hata na uli hata na denggan sian hami panambol pamultak, tangkas ma i ampuonmuna martonga ni jabu. Horas hamu angka amangborunami, horas hami hulahulamuna manghorasi hamu. Asa on pe nuaeng amangboru, rade ma hamu disi. Asa huolosi hami jo dagingmuna, anggo tondimuna Tuhanta do na mangulosi ate. Asa ro hami. Jadi mangarade ma hamu, sian hamuna marpariban. I ma Ompu Raja i Huta Silitonga. Baru muse mewakili Ompu Gandong Nababan sian Banjarnahor. Pintor jojor ma hita tuson, jojor. Nah, jojor ma hamu isi. Baru Ompu Ujung Oloan Nababan sian Bahal Batu. Ompu Sinaingan Silitonga sian Sitiotio. Tuan di Hasa sian Ipar sian Lumban Julu. Ompu Sabungan ni Huta sian Onan Runggu. Ompu ni Ambar Tampubolon sian Tornauli. Ro ma hamu angka amangboru. Mardos ni roha hamu. Molo sada pe na manjalo amangboru, jalo ni sude ma ate. Jadi hulapit hami ma hatanami so dohot bulung. Jangkon hamu ma on marhite hasasahat ni ulos on, sahat ma barita na uli, sahat barita na denggan, dipasupasu Tuhan ma hamu di ganup ulaonmuna, ro di sude panggulmitonmuna, dibasabasahon Tuhan ma na uli na denggan. Ima tutu raja nami. Jadi manghemat di tingki hita. Unang pudi hulahula. Molo tung pe dipasahat ulos i tu hita marhorong-horong, nang sude ma hita diulosi hulahulanta. Sesuai. Sonari jojor ma disan. Pomparan ni ompunta Sohuturon. Asa baen hamu sepatah dua kata da bah. Ulahi manjou. Olo. Pomparan ni Raja i Huta Silitonga, ima di ginjang. Hadir. Pomparan ni amangboru nami, Ompu Gandong Nababan sian Banjarnahor. Ison ma, ison, ison. Ison hamu. Pomparan ni amangboru nami Ujung Oloan Nababan sian Bahal Batu. Sian Bahal Batu. Bahal Batu. Ison. Gabe. Oke. Ompu Sinaingan sian Sitiotio. Ison, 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 ison tong. Ison. Pomparan ni Ompu Sabungan sian Onan Runggu. Sabungan sian Onan Runggu. Baru Ompu ni Ambar Tampubolon sian Tornauli. Songon na lupa do ra tulang, Tuan Dihasa sian Lumban Julu. Alai nga rade tulang, nga rade tulang. Nga rade, nga rade tulang. Nga, mauliate ma. Nababan sian Banjarnahor Ompu Gandong. Baru Ompu Ujung Oloan. Nga be? Nababan. I do. Nga isi nangkin inna. Adong saotik jo angka raja nami. Mambaen uli dohot denggan dos ni roha do. Ate. Gabe. Jadi ala asa dos roha, hucoba huhusip mangkatai dohot hatua. Ia pinompar ni Ompu dia nangkin, Ompu Nababan? Ompu Gandong. Opat talahon maramama, hape dua dope nangkin, baen na rohangku raja nami, ala igorai hamu do sada, jadi sada nai ma na naeng tamba tusi. Opat maramama. Opat ompu ma hamu nuaeng anak ni Ompu Gandong. Jadi songon on do amangboru, tanda ni talutuk so lok do i di pangkona, tanda na tutu adong do batas nang tuhotuhona. Molo manjalo hamu dua muse anak ni ompunta i, manjalo halak on opat nai, manjalo halak on muse lima nai. Na hudok hami sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Alana maol do tubu itangitang na so paritangitangan. Maol do tubu parsaulian na so panagaman, ate. Jadi na roha, paepae do hita. Alai tingki sangga i nantoari sada, ro hamu oloan nami do i. Jala rade do hami mangulosi hamu. Nangkin sannai rade ma hamu amangboru, hatopan ma i di hamu non i. I do. Ina ma ina. Dos ma rohanta. Hubaen do nian hatangki. Mangusul do au asa uli dohot denggan. Jadi tong do pitu on. Tong lompiton nami dope. Hah? Oh, i do. Baik. Alana songon on do ba. Jadi, mauliate ma, raja nami. Toma, toma. Tangkas do itoridap hamu do hami angka na marpariban, so tung marsaratahan hami. Alai tangkas do raja nami, taruli do hami di horja ni raja i Sohuturon. Ala adong pariban nami sian nangkin sian Nababan, molo tung nasida pe tamba ni na uli, las ma roha nami laho manjalo i, nga be? Nga be. Jadi di hita angka na marpariban, molo tung pe adong pangidoan nasida, alai tangkas do, kebetulan molo hami pomparan ni Tuan Dihasa, tolu do hami anakna. Alai adong hita nuaeng na marpariban na lobi sian tolu anakna? Ise? Ai do nangkin anggo i nga tapangidohon be, adong dope na asing? Nga be, gabe ma jala horas raja nami, molo uli hamu pangidoan nami, khusus tu pariban nami pomparan ni Ompu Gandong, tambai hamu ma sada nai raja nami. Pomparan ni Ompu Gandong. Olo. Adong do, mauliate. Si Nababan. Ia. Asa unang adong. Alana manang boha pe, i do na hudok i. Ingkon dos rohanta mambaen uli jala denggan. Hami pe rap marlas ni roha hami angka gellengmuna. Jadi anggo taringot tu raponta i, ba ndang pala na manguba. Jadi nga singkop be nangkin Nababan, gabe tamba ma, gabe ualu ma ulos. Ro do didok. Ro do nion, parmaen ni si Kumis. Alai ndang adong laporanna nangkin tu hami na marpariban, umbahen na hudokkon. Tondi ma sigomgoman dijou tondi bo, dohot dijou tondi ni hami na marpariban. Iya. Penta ma, i do. Ndang pola lae. Nga tor. Jadi gabe piga nai. Oke ma, nga na uli dohot na denggan. Masigoraan do tondinta i. I do. Ate. Masigoraan do tondi i, ro do parmaen di sian. Ai na so dipaboa do tong. Jadi amangboru, atur hamu ma gabe ualu ma. Amangboru. I ma. Jadi nga boha, nga uli be. Jadi maju ma hamu mangalap manang hami do ro. Boha. Anggo inna rohanami, angka rajanami. Ndang i, ndang pola ro hami mangalapi, alana mangulosi do hamu. Molo upani nda gabe. Iya, nga pungu be di sansi ulosanmu. Gabe, gabe jala horas. Langsung ma hamu rajanami. Jadi, iya. Pasahat ma jo hata na ulina, amalisna. Nga be, nga rade amangboru. Sada si kumis. Amangboru na basa. Ai ndang ibege dope. Jadi songon i ma ate. Tapuji ma Tuhanta di parsaoranta di ombas on. Nangkin sanga do hudokkon memang maol do tubu itang-itang di na so paritang-itangan. Maol tubu parsaulian na so panagaman. Alai saonari nga rintar itang-itang i di na so paritang-itangan. Tubu ma parsaulian di tamba ni angka naung tinagaman. Jadi on pe nuaeng amangboru, tamba ni na uli, tamba ni na denggan. Molo boru ni ompunta i memang pitu do, alai mangigil ma rohamuna di angka pasu-pasu na uli na denggan i sian hula-hulamuna, di hamuna onom nai, ate, sotung ma mangiburu rohamuna, dos ni roha ma i dang i. Jadi na hatop ma i ma ate, huulosi hami dagingmu, Tuhanta mangulosi tondimu. Diparsahalai Tuhanta ma amanta raja, inanta soripada, dohot badia ni saluhutna dison on, mangulosi hamu. Hasampean ni pasu-pasu na uli ma tu hamu on. Sahat solu, sahat tu sampean. Huulosi hami hamu, saut ma hamu. Horas jala gabean. Ima tutu rajanami. Baen amang musikna i. Uduti ma amangboru. Adong dope dohonon ni raja i? Nga be, sahat na uli na denggan nangkin, nga sahat-sahat ni solu. Sahat ma na uli na denggan, hamuna ma. Ampu hamu na uli, simpuli hamu ma tortormuna amangboru. Mauliate. Oh, jambarmuna. Saonari do ate. Toho do ba amangboru pinasingot mi, memang halus do ingkon ya. Nangkin baen jo. Tanggalan rungkung nomor sada di sude pomparan ni Sohuturon boruna na pitu i. Baen hamu pitu nai talam. Nga. Enak pada torhon iba. Pasahat hamu sada. Biat, oh, tanggalan rungkung nomor sada ma on di pomparan ni Ompu Raja i Hutan, borunami, Ompu Gandong, Ompu Ujung Oloan, Ompu Sinaingan, Ompu Tuan di Hasa, Ompu Sabungan Silitonga dohot Ompu ni Ambar Tampubolon. Las ma rohamu manjangkon angka amangboru. Pasahat hamu on, dison ma. Ai godang baen hamu, ai patorop hamu jo on. Maksudhu pagadenggan hamu on, nga do songon on. Olo, amangboru, alap hamu molo hurang. Nda. Pasahat hamu tu pomparan ni amangborunta Ompu Raja Ihutan. Ompu Raja Ihutan, pasahat. Ompu Raja Ihutan. Itambai amangboru, molo hurang ialap tu pantilan on. Tu Ompu Gandong Nababan. Pomparan ni amangboru nami Ompu Gandong Nababan. Ompu Ujung Oloan Nababan. Nga dia Ompu Gandong, nga sahat. Ompu Ujung Oloan. Nomor 3, Ompu Sinaingan Silitonga. Dia ni on do, Ompu Sinaingan, Ompu Sinaingan do, tulang. Oh, i do. Ndang adong ison dibaen hamu da ba. Baru muse Ompu Dihasa Sianipar. Baru Ompu Sabungan Silitonga sian Arunggu. Ompu ni Ambar Tampubolon, ai pitu. Pitu antong da ba. Ualu. Pitu do i ah. Ulos do na ualu. Ulos do na ualu. Sisada jambar do nasida, unang annon gabe repot da ba. Jadi songon i ma angka amangboru. Halashon hamu ma on. Manang na boha pe pangalahona ate. Molo hurang amangboru, jalo hamu tu pantil da. Rade do parpantil i sipasahathon. Songon i ma riringan ni parjambaran amangboru, asa on pe hupasahat hami ma tu hamu. Simpuli hamu ma tortormuna. Mauliate. Di hamu amangboru nami, namboru nami, pomparan ni boru ni Sohuturon na pitu i. Tanda ni talutuk solot di pangkona. Tanda ni na tutu hamu anak ni raja, tarida do i marhite tuho-tuhona sadari on. Ai dibuat hamu tu hula-hulamuna on sude i ma horbo di pesta horja ni Sohuturon on. Mauliate godang ma di hamuna saluhutna. Laos marhite i ma hupasahat hami tu hamu ulos na ganjang sitorop rambu na uli sirat on. Horas ma hamu saluhutna sitorop pinompar jala siganjang umur. Dohonon nami ma tu hamu laos on ma jambar tanggalan rungkung na marsada. Di hamu pomparan ni boru ni Sohuturon boru nami, i ma na pitu i. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni umpasa ni natua-tua tu hamuna. Binangan Sihombing binorkak ni Tarabunga. Gabe ma na niulamu saluhutna pomparan ni boru Sohuturon i sinur pahan-pahananmuna. Tu lubang ma satua, tu sanggar ma amporik. Imbur magodang ma hamu di anakkonmuna saluhutna, penggeng saur matua ma angka natua-tua. Tu bisukna gabangkar sikola. Horas do angka guruna dohot sude angka na karejo di kantorna. Di huta pe hamu na so jadi mahua. Mangarade. Di balian na so jadi marmara. Mauliate. Tortor sijalo tanggalan 2. Patuholing 2 sian Huta Sitio-tio. Ompu Raja Dolok 2 sian Sibontuon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu hula-hula nami. Ai molo tung hurang pe na pinasahatmuna on, annon boi do hami mangkatai tu pantil ate. Boi, boi. Mauliate, gabe ma angka raja nami. Asa saluhutna angka na uli dohot na denggan marhite ulaonta sadari on dipatiur Tuhanta ma. Asa gabe dalan dipasu-pasu di hamu hula-hula nami. Songon i ma nang di hami angka borumuna. Jadi dohonon nami ma, ampon nami ma tutu. Horbo sitingko tanduk sisabang na ualu, parbutua mangalilit, parmata mangalualu. Ia manjampal di balian i, di huta do anggo marngalu. Saluhutna angka na uli marhite tangiangmu dohot na pinasahatmuna, angka na hombar di angka ruhut pardagingonta i. Dohonon nami ma, dipasu-pasu Tuhanta ma i, jala tangkas ma i gomgomon nami martonga ni jabu. Ima tutu. Holan i do na naeng sidohonon nami raja nami. On pe nuaeng pe husimpuli hami ma tortor nami. Amang pande nami. Gabe ma. Ala simpulan nami nama. Na binuat aek tio binaen tu panguhatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio laos padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Hupasahat hami tu protokol. Hujou hami ma manortor boru nami sijalo tanggalan rungkung nomor 2. I ma pomparan ni Ompu Patuholing 2 sian Huta Sitio-tio. Pomparan ni Ompu Raja Dolok 2 sian Sibuntuon Lapo manang Partuahan. Pomparan ni amangboru nami Hutasoit sian Sidoras. Ro ma hamu amangboru. Ro ma hamu amangboru. Sijalo tanggalan dua. Sijalo tanggalan dua. Sijalo tanggalan dua. I ma. Ise nangkining, Tulang? Sijalo tanggalan dua, Ompu Patuholing sian Huta Sitiotio. Iya. Ompu Raja Dolok dua sian Sibuntuon Lapo. Ompu Raja Dolok. Hutasoit sian Sidoras. Dia piringta. Ehe, tahe. Pasingkop hamu, pasingkop hamu amangboru. Annon muse. Simpul on mangarade ma parhobas. Buat aha i, nga nion. Buat aha i baen. Jadi, sian Ompu Raja Dolok, muse, dia piringmu? Nga dia tampeta? Nga isi. Oh, nga be, kasi huntionta, nga isi be ate. Jadi ma, asa tauduti ninna rohangku. Eh? Ai so na adong idokkon hulahula i. Ndang digora hulahula i, jadi ndang goraonku. Eh? Ate? Hujou hami. Protokol. Ba amangboru. Piga hami? Tolu. Tolu. Tolu ompu. Patuholing dua, sian Sitiotio. Olo. Ompu Raja Dolok dua, sian Sibuntuon Lapo. Olo. Hutasoit sian Sidoras. Hutasoit sian Sidoras. Hutasoit sian Sidoras. Nga uli roha ni halak i. Unang gabe salpu hami annon. Hutasoit sian Sidoras nunga gabe jala horas. Jadi ma, baen na rohangku da ba elek-elekonmu do hami bere na matua on. Ama ni gomos i dia? Nga? Ba ndang ba i. Na rohangku hamu raja i do manjou hami. Ndang hami manjou. Jadi, na uli ma i raja nami, raja ni amangboru. Ai sipata rajangku hamu ni on tulangku. Ate, berengku jo saonari. Baen ma jo na uli. Olo. Santabi da. Ka berengku hamu saonari do. Baen hamu jo panamunamu-na i, amang parmusik nami. Gabe, amang. Ai dia ho, Ompung si aha? Ai dia Ompung si aha i? Ompung Elisabet. Baen ma jo anggi. Nga usan nangkin i. Adong dope do jaloon nami. Ndang boi ho. Ndang dope. Loloan bolon na marlas ni roha. Santabi ma di amanta raja, inanta soripada. Nunga jongjong hami dison, borumuna sijalo tanggalan rungkung nomor 2. Na parjolo ma i nangkin, Pomparan ni ompung nami Patu Holing Dua na sian Sitiotio. Pomparan ni ompung nami Ompu Raja Dolok sian Partuahan dohot sian Sibuntuon Lapo. Tamba ni na uli, tamba ni na denggan angka tulang. Lumobi di hamu angka nantulang, songon i pe na angka roro nami. Tung holan pasituak na tonggimu pe na boi tarpasahat hami. Dohonon nami ma songon nidok ni situatua na mandok: Sititik ma sihompa, godang-godang pangarahutna. Tung songon i pe nuaeng angka tulang, nantulang na boi tarpasahat hami, tu godang ma pinasuna, boti ma. Ima tutu. Tanda ni las ni roha nami songon dianakkonmu hami. Asa hujalo hami tortor nami. Nunga boi tulang. Gabe. Jalo hami. Jalo hamu ma amangboru. Mauliate ma. Amang jongjong hita hasuhuton ba ro amangborunta. Asa manortor hami boru ni hulahula nami on. Baen damang ma jo di hami gondang mulamula, laos podomu damang ma tu sombasomba. Gabe. Mauliate amang. Asa tung liat panggabean parhorasan di hami, lumobi di hami boru ni hulahula nami on. Baen damang ma endena, somba ma Debata. Gabe ma. Laos disi ma pasahat hamu siluamuna ate. Nunga sahat tulang. Oh, gabe. Mauliate ma. Songon i pe angka tulang, lumobi di hamu angka nantulang na boi tarpasahat hami. Tung tuak na tonggi pe na boi tarpasahat hami, lumobi angka borumuna nangkin, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma di hamu amangboru, di na naung pinatupamuna na hombar manghombari ulaonta sadari on. Hami tangiang ma pasahaton nami tu hamu, dipasupasu Tuhan ma hamu, manang di dia pe hamu maringanan, di huta pe hamu tung na so jadi mahua, di balian pe tong tung na so jadi marmara. Saut songon hata ni ompunta na mandok, ai obuk do jambulan didandan baen samara. Pasupasu ni hulahula, gumomgom hamu tung na so jadi marmara. Laos obuk do tong didandan baen samara, pasupasu ni Tuhan mandongani, mangaramoti hamu, manang di dia pe hamu dao sian mara. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna. Jadi jambarmuna ma amangboru ate. I nama. Ndang ulosanmu hami tulang. Oh, i do na hupatangkas, baju molo i da bah. Jadi on pe nuaeng di hita. Hatopan ma ulos sada tu pomparan ni Patuholing Dua. Hatopan tu pomparan ni Ompu Raja Dolok Dua. Boha, molo pangidoanmu, pangidoanmu tu tulangmuna. Dua, dua tu hamu. Adong songon on, angka rajanami raja bolon. I ma las ni rohanami marhitehite ulaon on. Nang pe martorgomos hami mangarangguthon angka na uli sian hamu hulahulanami, las ma rohamu angka rajanami. Ba tung pangidoannami do. Alana patuholing dua i, dua anakkonna, ba anggo inna rohangku, ba ganupanmu ma na dua i. Di hita hasuhuton. Angka tulang. Gabe. Dua, dua. Dua tu patuholing dua. Ompu Raja Dolok Dua. O, tu patuholing dua, gabe dua ma ulos amangboru. Gabe jala horas. Patuholing dua. Ompu Raja Dolok Dua. Dua tu hamu. Ba ndang tung ketinggalan hami, ba dua ma tu hami tong. Oh. Gabe, gabe. Mangarade hita, mangarade hita. Jongjong hita pasahat ulos tu angka amangborunta. Tiop hamu ulos on. Mangarade hian parhobas. Molo tanggalan 3 annon nama simpul on. Nga, i do. Unang gabe hatitoranon raja da ba, repot do i. Nga be. Nga be. Nga be angka amangboru. Jou boru i Silitonga. Jadi tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sisada urdot, sisada panjaloan pe hamu angka amangboru di ulos hatopan i, las ma rohamuna. Asa hupasahat hami dua ma tu pomparan ni Opo patuholing dua, dua tu Ompu Raja Dolok Dua. Rade ma hamu angka amangboru. Nga be. Dia do ibana i? Ai ise do hamu amangboru? Merek do Silitonga tu san, dapothon ma. Isan do, ndang ison manjalo ulos ahu pe nian. Nga. Baen, baen amang. Anak ni mantan do tongon, alai anak ni bapa udana. Oh. Unang gabe aha te? Pas, pas. Adong hita dipasintar rohamu mandok hata. Hamu pasahathon asa itanda, oh, na. Gabe jala horas. Amangboru na basa. Diulosi Tuhanta ma hamu di bagas ngolumuna te. Diasi jala dituai. Dipasahat ma na uli na denggan tu hamu na pinarsinta ni rohamuna na so maralo tu lomo ni Debata. Maminta ma on di hagabeon, hamoraon, habisuhon sian Tuhanta i. Lumobi ma ganjang ni umur ate dohot di angka hamajuon. Horas hamu amangboru nami. Horas hami na pasahathon. Botima, pasahat hamu tu amangborunta. Musik. Mauliate ma di hamuna tulang nami, nantulang nami. Naung pasahathon ulos. Asa ulos na pinasahatmuna tu hami, sibaen na las ma i tingki gali ni ari, sibaen na lambok ma i las ni ari. Asa ampuon nami ma hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna tu hami. Asa timbo do olohimun, toruna i ma mual tabu. Hata na uli, ulos na uli na pinasahatmu tu hami, tangkas ma i ampuonnami martonga ni jabu. Ima tutu. Asa i pe amang na malonami. Asa huujungi hami tortornami, baen damang ma di hami hasahatan dohot sitiotio i. Lean hamu jambar di halak on tanggalan dua. Tanda dohot na burju amangborunta on, ndang pola dijalo jambarna. Mangan. Tanggalan dua. Panoropina tong dua. Pasahat hamu, pasahat hamu. Tu Patuholing dua, Ompu Raja Dolok dua. Daong be ah. Jadi parmanganon nama hita, pinasahat ma tu raja ni boru Sianipar. Ai hamu do aha ate. Ala marsipanganon nama hita. Di hita boru ni hasuhuton. Di hita boru ni hasuhuton. Boru tubu, boru naposo, boru na matua. Lumobi ma boru sitanggalan rungkung. Sian nomor sada sahat tu nomor tolu. Tahobasi ma ulaonta on. Parjolo tabaen ma jo kursi di jolo on. Kursi. Asa adong hundulan ni angka natuatua dohot hulahulanta, tulangta. Lumobi hita boru sude. Boru. Sude ma hita manghobasi ulaon on. Kursi. Kursi angka pariban. Boan hamu tuson. Sude ma na marasa boru. Jadi, ala adong dope disan kursi na kosong. Kursi na kosong i boan hamu tuson. Kursi na kosong i diboan jo tu tonga ni alaman on. Kursi na kosong di donganku ama. Kursi. Di donganku ama, diangkat jo kursi na kosong an. Kursi donganku boru, di dia di hita. Asa diangkat jo, asa hundulan ni raja. Kursi boan hamu jo sian i, boan hamu jo sian hasundutan i, tu habinsaran on. Olo, nga ro be, nga ro be. Dongan parhobas. Tapahatop otik, otik angka pariban. Olo, nga ro be, sabar hita, sabar. Sesuai tu waktu parmanganon nama hita sonari. Dibaen ma tu tonga ni alaman on ma jo baen kursi i. Kursi, asa adong hundulan ni raja dohot hundulan ni hulahulanta. Di hita boru. Di dongan ama, angka boru. Kerjasama ma jo hita angka pariban. Alana kesepakatanta tingki marsanggah hita do mangulahon ulaon on. Hita do mangulahon ulaon on. Unang masitungka anak hita. Kursi, lumobi hundulan ni natuatua dison, di jolo on. Dohot hulahulanta. Nga singkop kursi asa diatur parhundulon songon dia. Singkop jo dibaen kursi asa diatur parhundulon. Tambai hamu jo kursi tuson, kursi. Kursi tu pogu ni alaman on. Abang Siliper. Aturhon ma jolo partording parhundulon dison, ise do na masa di dua on. Ba, pamultak panamboli ma hulahula marhaha i. Jadi di hita angka natuatua nami, taaturhon on parpeak ni angka hundulan ni angka raja. Unang gabe sian angka borunta sai ho manggorai. Gora hamu ma. Jadi di hita saluhutna, hita na marhahamaranggi, asa taatur hundulan ni angka hulahulanta. Saluhutna hita manghobasi ulaon on. Dohot angka boru nami, buat hamu kursi. Ai na niadu do, dao. Gora hamu ma hulahulanta i dia, dongan tubumu i dia. I ma jo. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami. Di siamun nami ma hamu. Raja Bius masipadopadopan ma dohot bona ni hasuhuton. Songon i ma nang pomparan ni ompunta. Pangaut sibuat goar, Parumbal, Antan Laut, ala ison do hahadoli, pomparan ni raja i, Raja Taripar. Asa ison hamu raja nami. Asa masipadopadopan hita dohot bona ni hasuhuton. Nga. Hulahula nami, tulang nami Sianturi, di siamun nami hamu raja nami. Maradu sude ma tahe angka hulahula na so boi hugoari hami marsadasada. Ro ma hamu raja nami, alana marsipanganon nama hita. Sude ma hulahula nami, sude. Naung di siamun nami ma hamu raja nami. Boru nami di hambirang nami. Di dongan parhobas, Nunga siap, nga beres be. Ala tondongta ni ahu pe na jongjong, ala lengkap do kursi na i belakang an. Haru deboan ma. Tu belakang ma deba angka tamunta taarahon. Kursi kosong hape ison di hamu angka natuatua nami, jolo ma hamu. Ro ma hita tuson. Dongan boru, pardalan ma jo parbasuan. Parbasuan. Cuci tangan. Parbasuan. Di hita na marhahamaranggi dohot raja bius. Dongan boru, pardalan jo parboruan. Ro ma hita ison. Pomparan ni anggi doli. Parjomuan. Parjomuan angka pariban. Donganku boru, parjomuan pardalan hamu. Dung mardalan parjomuan, pardalan ma piring. Mardalan ma piring. Hulahula nami Sianturi, ro hamu raja nami. Di siamun nami hamu. Nga hubaen hami tempat raja nami, ala adong do tempat. Mardalan ma piring. Ala lengkap do tulang. Nanggo utusan, ala lengkap do nion ni tempat. Di hamuna hulahula nami, tulang nami Sianturi. Iya, iya. Mardalan piring, nga selesai angka pariban. Piring i mardalan. Nunga di hasundutan, boha i hasundutan. Di hilir goarna. Nga boha? Di lapo ndang sahat dope. Tu samula bahal, tu bahal ni huta on. Ndang dapot dope piring. Tu bahal ni huta on. Bahal ni huta on ndang dapot dope piring. Di bahal, tu jolo ma hamu tulang, tulang Sianturi. Sambil adong di hita na saling mengkontrol. Di dia na kosong dikasih kode. Asa taboto, ala na rapat do hubereng on. Di bahal ni huta on ndang dapot dope piring. Saling marsiurupan hita mangkontrol aha na hurang di sada inganan. Piring diboan jo tu bahal. Tu bahal ni huta on. Boha na di lapo i, ndang adong dope disi ate. Boan hamu jo talam tu lapo an. Na di bahal an. Di bahal. Na tu bahal, na tu bahal. Boan hamu jo. Dua piring. Hurang, hurang, hurang dope, hurang. Jala siap-siap hian ma sibaen indahan, sibaen indahan. Siap-siap hian ma tu jolo, dibuat ma tempatna masing-masing. Jolo singkop jo mardalan piring asa dibagi indahan da. Olo, olo. Unang adong tor dibagi indahan ndang singkop dope talamna. Nga boha piring di bahal i, nga selesai. Piring di Raja Bius. Ndang adong dope dison, di angka na marhahamaranggi. Ba dia do muse? Adong dope na hurang di angka raja on, piring i. Tarlumobi di hulahula. Boan hamu jo piring tuson. Sibaen indahan dison hian ma mangarade. Sibaen indahan. Angka pariban. Nunga, tu hulahulanta dope, tu hulahulanta. Piring tu samula bahal ni huta on. Piring, angka. Nga boha amang disi piring, nga lengkap disi. Nga lengkap piring disi. Ndang adong dope piring, piring tu samping ni bagas ni Ompu Tok ma. Panjaitan, Panjaitan. O Panjaitan. Boan jo piring tu samping ni di bahan ni parmusik on. Tusan, ndang adong dope piring disan. Sibagindahan, ro hian ma tuson. Sibagindahan. Sude boru, sude boru naposo na lincah. Diboan ma indahan. Boru naposo na lincah. Tu lapo an jo boan. Molo angka na matua, hundul ma. Tu lapo, tu lapo. Boru angka naposo ma. Jolo singkop jo mardalan talam, unang adong na so dapotan. Asa dibagi indahan, alai nga boi marbagi sibagindahan i. Dibagi piga-piga tempat. Parjolo jo ro tuson sahalak, dua halak. Ai jo sahalak, sahalak nga indahan tuson. Boan hamu jo tuson. O inang. Inang boru Siahaan. Tusan. O inang boru Siahaan. Boan hamu jo indahan i sada tuson. Tambai hamu tenaga mambagi indahan on. Boan hamu sada tuson, sada tu raja. Tenaga mambagi indahan. Nga sai piring indahan manggi buat san. Nga boha piring di lapo i? Nga dapot tusi. Nga be. Boha di bahal? Nga singkop. Boha di bahal, nga singkop piring. Indahanta i, angka pariban. Nga singkop piring disi. Pariban naposo, naposo, indahan. Nunga, nga mulak. Boha di songa-songa piring? Nunga. Nunga, mardalan indahan. Mardalan indahan. Mardalan ma indahan, malo-malo ma hamu mambagi angka ito, angka pariban. Godang-godang baen hamu alai sae. Mardalan ma indahan. Otik sae, godang suda. Malo-malo ma hita mambaen. I ma, malo ma baen. Songon i ma, songon i ma denggan, songon i ma. Songon i ma denggan. Tabagi ma indahan, sungkun hamu angka amanta i, angka amanta on jarang gogo mangan be on. Jala ndang olo mambuat tu aha i, otik, sungkun hamu godang do baenon amang, godang do inang baenon. Sungkun hamu. Sambil mardalan indahan, di donganku ama. Molo hita boru, parpudi ma jo hita. Di donganku ama. Dibagi lompan i piga-piga tempat, alai unang pintor dibagi. Bagi tempat ma jolo sibagi lompan. Ro hamu tuson, nanggo pada tolu halak. Ro tu tonga-tonga on, nanggo pada tolu halak sibagi lompan. Sibagi indahan do pahot ndang ro dope. Tu jabu ni Ompu Sibona, jolo ni jabu ni Ompu Sibona on. Ndang adong dope sibagi indahan. Ro hamu, angka ito. Angka ito. Tuson, tuson, tuson. Baen jo sada lompan i di jolo ni raja. Sanon ito, sanon. Alo, baen sada tuson muse. Asida, asida. Baen jo sada tuson, tu angka hula-hulanta on. Nunga. Ison, ison. Baru sada di tonga-tonga on. Sibagi indahan tuson. Oke, jolo digora asa dipadalan da. Jolo digora asa dipadalan. Asal ma jolo jongjong disi. Sibagi indahan dope tuson ndang adong dope, tuan nami. Tuson. Hurang dope, hurang. Tambai jo tinaga i san i. Tambai hamu jo tinaga i sibagi indahan. Sanon ma, sanon ma. Ison ma, ison. Sanon ma tusan. Di barisan on dibagi sibagi lompan i, piga-piga tempat. Indahan ison, indahan dope tuson. Alai unang pintor dibagi da. Halo. Halo, boru Siahaan do nuaeng ho. Oi, boru Siahaan. Boasa boru on indahan tuson. Ai dia dongan sibagi lompan. Baen, ho tu bahal jo ho dohot samping i Siahaan.